Ei, asina nos ta abri nos programa di Djarason. Awe ta 11 di maart 2026. Un felis i dushi moro bon dia pa kada un televidente ku ta sigui nos na kualke parti di mundu ku bo ta. Mi nomber ta Erwis Carballo, ta un placer di presenta bo e edicion di Moro Bon Dia di awe Djarason. Shona bo mester tende e wapamento ta bayendo duro duro den trasfondo ei. Esei ta e vibe ku ta bay tin un GC, e gran amachi di Sehu. Cantador mayor ta cla, tur hende a lista, tur hende sa ki ora, cuanto ora nan ta presenta, cua number nan ta. Sorry pa bo ta ei na ora, pa cos ta cuminsa na ora. Nos ta on, nos ta wak con ta ki lista ei, awe pa nos trece pa bo. Cua bai, bo sinti mi falta? Mi ta ei, mi ta ei, mi ta ei, mi ta ei, bo mes sa. Mi ta bini den e kibra di siman, anto happy, e happy hour di djabièrnè. Esei ta ora bo ta mira mi presente tur djarason i tur djabièrnè. Laga mi gradisí kada un persona ku mi ta topa riba kareteranan di Kòrsou no. Mi ta kumindá Shermon Bobosan, mi ta kumindá Joanne, aunke saludonan di Joanne a baha un tiki. Mi ta komprendé dikon si. E nan a baha un tiki, nan. Pero, pero tremendo trabou, tremendo trabou. Ayera tabata tin sintonia total. Ora ku ta tin un entrevista masha masha great mes entre Minister Charles Nato di Hustisia i tambe Joanne da Costa Gomez, ora ku nan a sinta i elaborá riba e parti di hustisia. Hopi kos a bin dilanti, ainda se tin kos ku mester mira klaridat, pero hopi reakshon, hopi reakshon mes nos a risibí durante dia unda ku nos bira na toko, supermerkado, unda ku nos topa hendenan, hendenan ta on ku bo mòru bon dia. Great di tende, bon ku nos ta Bon mirá, bon skuchá tambe na 93.3 TCFM. Nos ta seli ku mil amor pa boso. Nos ta seli ku mil amor. Asina ki nos trese informashon, eduká tambe para ketu riba sierto aspekto ku nos mester para ketu riba dje komo un nashon. Ok? Esaki ta e vibe, esaki ta e manera. Nos ta kibra e siman. Sa, nos ta laga e kosnan atras un rato asina pa nos sigui padelanti. Ok mensen? Nos ta bai pa un break komersial. Asina ki nos prepará notisianan positivo. Local, internacional y tambe naturalmente ora mi t'ey e deportenan. Jesus ta bek un mas y moro bon dia. Ushi a Boneiru haña, Sint Maarten haña, Kòrsou haña, abo tambe haña. Kon bo laga bo haña e kontagio di e dushi positivo vibe di bo moro bon dia awe djarason. Djesun di mart 2026, bo t'ei sendé, nos ta kandela we, awe Aaron ta keda subi basa i keda keda, e ta grita tobe ta hasi bochincha, bochinchero a yega, djama djarason, awe shona. Grupo Comper, dushi wapa fire si, dushi wapa fire pa zona e temporada aki. Esaki ta Grupo Comper ku su wapa fire, nos ta abri nos notisianan positivo di e forma aki, pero prome ke esei nos ta bai a Renaissance. Renaissance Rio Forte Village ta partner di bo Moro Bon Dia Tele Curaçao Multimedia. Tur mainta nos ta corda bo riba e dushi sitio aki caminda bo ta chill relax na Renaissance Rio Forte Village. P'esei compaña mi, ban un rato cu mi, mi corda bo riba e pacusnan cu tin, e pañanan cu tin calidad. Si ta mester e mes exclusive, un GCC na Saliña y Santa Maria. Pero prome cu esei ban otro banda cu mi. Eina nos ta, Renaissance Re Forte Village, e vibe e village, kaminda bo ta chill, relax, parkeer bo auto den garashi, anda trankil, ba sea ku ta bo so ta re chill, of abo ku bo piki, of abo ku bo dus, of abo ku bo famia, ku keiru un ratu basila na Renaissance Re Forte Village, ta un sitio kaminda bo ta haña E marcanan manera Capri, Praia, esun di Shermon cu gusta esun di Praia si de de la Sol, ja Flijn tambe tei. Bo mesa tur e artesanianan, anto atencion, e diamantenan tambe tei pa e ladiesnan, tanto na armband, cadena e renchi, e tasnan tambe pa e damasnan cu bo ke regala nan esaki libremente na Renaissance Reforte Village, mas cu djis un mall. Esaki ta kaminda bo ta haña e restaurantnan, bo por che relax, dal un kome dushi asina ki du disfruta di un dushi ambiente di entretenementu aya na Renaissance Reforte Village. Bo ta chill dal un kome ora e kuminda baha, muzik ta dal, bo ta lanta baila, man al aire gosa di bida manera bo mester hasi, manera mi ta promove tur dia riba e vibe positivo. Awe djarason diesun di mart nos ta invita bo pasa na Renaissance Reforte and Village. Esei ta Renaissance den Forte Village, bo parti di Tele Curaçao Multimedia tur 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 mainta di nobo nos ta korda bo riba e dushi sitio ku a keda krea aki pa nos un i tur. Bon, di nan bo a mira e kaba, Saliña Santa Maria i nan bo mester ta Mister and Miss Exclusive pa bo bachi, pa bo dress. Ah, e dianan aki wapa faya ta den kurpa, tur hende skibi pa kantadó mayó, tur hende ta harmando nan kru. Bai print bo t-shirt awe mes, bai ku bo diseño i print bo t-shirt komo kru bo ta bai sostené bo partisipante pa kantadó mayó 2026 òf bo ke ta den grupo di seú. Ah, printe aya na Mister and Miss Exclusive, Santa Maria i Saliña. No papia mes den uniformnan tambe, tantu di horeka, seguridat, Esunnan di skol, prepará bo shownan. Di si skol ta kaba, anto bo mester ta na Mister and Miss Exclusive pa bo bachinan pa bo lusi, pa bo konferensia, risibimentu, boutismo, kualke okashon ku tin kasamentu, pasa na Mister and Miss Exclusive. Bisa nan ta akinan pa skucha na Mister E mes exclusive. Hey, nan bo mester ta. Dushi asina ki nos partnernan di Bo Mòru Bon Dia i Bo Tele Curaçao Multimedia ku ta kere pa asina ki nos promove e negoshonan di Mister and Miss Exclusive, tambe Renaissance Refort and Village. Bon, nos ta abri Vibe Positivamente asina ki den e forma aki nos ta kuminsá ku nos notanan positivo. Ban Brievengat ku mi. Nos ta bai na Parokia di Birgen di Lourdes. Ey, renobashon kasi kla. Por tanto kòrda un tempu pasá nos a hasi reportahe di e dak ku tabata hopi komé, dekaí, peliger di seguridat, kome hein kon kome hein. Tiki tiki tabata kome i destruí e misa aki, un bunita misa por sierto, den un patio dushi, tur e palonan ku tin den e kura tambe mester a keda eliminá pa asina ki bringa e e bestia di kome heine ku ta kome bo palonan di kas tur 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 kos kasi henter e misanan kome. Bo ta mira riba imagennan kaba aki kaminda e renobashonnan ta kasi kla, e nan a rakel tur e dak Kita tur e plafondnan bieu, palunan bieu etcetera. Bo ta mira aki nan a harm'é di nobo pone e palunan spesial kontra di kome heen i e plafond tiki tiki nan ta kabando ku esaki. Nos tin un reportahe tambe di señor pastor Juan Carlos Usme. E imagennan ku bo ta mira tuma nota aki ta di e misa. Anto ta pidi un ayuda, ta pidi un ayuda pa djasabra awo, debí na e trabounan grandi ku ta tin, renobashon ku ta tin, ta pidi ayuda di komunidat pa bin yuda limpia. Esun ku por bin yuda limpia bastòf, naturalmente ora bo kòr usa palu, kòrta palu, e trabounan ku a keda hasi den e misa aki, un bonita misa por sierto, natural. Anto nan ta pidi ayuda pa si bo tin e chèns, bo tin e tempu, djasabra awo pasa na e parokia di Brievengat, bin ku bo, no bin den bachi si, no bin den bachi, Di mes remes exclusive dal bo kason bieu of bo t-shirt bieu anto bin yuda limpia e misa aki di parokia di Brievengat ku aña su renobashon pero tin ki di tòg pastor ta bini mas ayuda di esaki ta gradisi komunidat pa e ayudo ku nan a risibí e grito tambe ku a bini for di atraves di e programa programashonnan di Tele Curaçao Multimedia por ehèmpel Mòro Bon Dia, Telenotisia, Trèimerdia Punto final tur esakinan nos a vociferá i danki na abo komunidat ku a respondé en grande pa salbaguardiá e misa. Tin mas misa ku na kaminda, por ehèmpel Marchena tambe, Wishi Marchena tambe ta pidi un tiki ayuda. Ban pasa kòrtiku un parti di e reportahe ku nos a risibí di nos gran amigu Anthony Haile ku ta yuda nos den, osea tapa buraku manera nos ta bisa den boka di pueblo. Ban p'e kama di kòntròl. Celebra bajo dak, pasobra loke bo a bisa no sta spijt di misa. Mi tin registro fotografico, mi ta toma potre di e manera tabata y di ke manera e cos ta kedando. Nos ta bay poco a poco cu e proceso, hopi come hende ainda nos tabata tin, nos a baha e enter plafond tambien pa usa spijt e veneno un tiki mas sterki pa bay mas aden. Anto e kos e trabou ta bai bira bon. Mi ta kere ku esfuerso ku nos ta hasiendo pa selebrá misa pafó di e tèmpel aki baho dak tin semper un fruta, trese algu bon. Mi ta konfia, mi ta spera ku e pueblo o e komunidat di Brifahá ta komprendé loke nos ta hasiendo pa mehoramentu di nos misa. Loke bo ta bisa mantenshon. Nos ta mantencion di e plafond, si, pero tambien e e flur, e suelo riba altar tabata hopi kibrá, anto tambien nos ta restaurando e e e e suela di di presbiterio. Danki Anthony semper tambien ke ta pendiente di tur kos. Ki dia Ki dia pastor ta kere por reanudá Santo Sakrifisio di Misa den misa mes? Anton den Pastor a bisa ku djasabra awor tin algu spesial, pastor por elaborá un poko riba esei? Sí, mi a pidi e komunidat pa djasabra tempran, awor aki, sí, djasabra aki, 13 di mart, nos ta hasi un limpiesa di misa, pasobra tin hopi stof awor aki. Anto mi mester yudansa pa pa limpia nos misa pa e djasabra mes nos ta kuminsá selebrá paden di misa mes, sí. No keda kla ainda, no keda kla, pero nos ta bai de promé fase di loke nos ta hasiendo pa restauracion di nos misa. Pero ku e poder di Dios djasabra mes nos ta kuminsá selebrá paden di misa. Nos a kambia algu di lus tambe, nos ta pone. Ta manera un sorpresa. Ora ku nos ta bini pa Santo Sacrificio di Misa djasaura, boso lo bai mira loke ta sucediendo den misa di Brievengat. Danki. Ultimo pregunta, si un hende ke tu bai ke hasi un donashon, mi ta asumí ku esei ta welkom, pastor por duna nan por ta numero di kuenta ku nan por usa pa hasi e donashon pasobra mi ta asumí ku misa di Brievengat mester di hopi mas plaka pa kaba. Sí. Bueno, de promé fase nos a gasta prácticamente tur loke nos a haña den concierto y diferente frontreinser ku nos a hasi. Awor aki nos ta ku un lot di un imagen di Mama Maria ku un cadena de oro, ta pa 30 florin cada pida di kos. Ta e dia ta juega dia di mama, 10 di mei, sí. Y nos tin un cuenta también si algun persona ke yudanos cu algun donacion, pero si ke bini pa cumpra e lot por haciele también aki den pastorí o den kantor. Tur dia señora ta 5 pa 7 ora anochi y nos por paga también riba cuenta, no mester trece efectivo en cash, sino por pasa via online también. Nos tin un cuenta, ta 6 3 3 3 0 0 0 1. Banco Maduro, Lourdes Kerk. Ban yuda shownan, ban yuda den nota positivo aki, ban yuda e parokia di Birgen di Lourdes na Brievengat ey bo sa djasabra awor tur hende un boka bisa otro ban uni forsa pa asina ki yuda e parokia aki bek ku despues di trabounan grandi ku a keda si di renobashon. E nos ta sigui ku mas nota positivo, Emergency Medical Team ku a entrega algun sertifikado na un par di participante. Dus hopi importante tambe e parti aki ku nan ta keda si pasobra tur kaminda ku bo tin hende ku bo por yuda bo den kaso di emergensia hende nan sertifiká ta hopi bon pa e nashon ta hopi bon pa pais ku bo tin tipo di personanan aki klasifiká pa den kualke kalamidat òf situashon ku bo enkontrá bo ku hende kuné nan tin e sertifikado pa asina ke por skapa bo bida òf yuda bo ta mester di salba bida i yega bo por yega na hospital. Pa asina ku bo sigui ku tratamentu, por ehèmpel esei dus EMT, e Emergency Medical Team aki di Kòrsou ku sigur por sierto ta hasiendo un bon trabou. Otro di e organisashonnan ku ta yuda por ehèmpel di riba festivalnan ku tin, eventonan ku grandi ku tin na Kòrsou, karnaval etcetera, nan bo ta mira nan di Seú ta duna e parti di Emergency Medical Team ta duna e parti di Yudansa sigur den kaso di emergensia. Dus un aplauso, un pabien na tur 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 partisipante ku a risibí nan sertifikado. Ta hopi importante en bèrdat pa bo por tin e tipo di personanan aki den bo negoshi tambe. Dus wak pa bo komo doño di trabou bo tin algun persona ku ta klasifiká pa den kaso di emergensia kiko ta nan por sali na vanguardia di koleganan òf di personanan ku tin problema ku kualke situashon saludabel. Dus esei nos ta manda un pabien pa nan i éksito den nan karera komo laga nos enkurashá e parti aki sigur sigur. Mas nota positivo, nota positivonan ku nos ta kompartí ku abo awe mainta. Infrastruktura, nos ta mirando e trabounan di infrastruktura ta tumando lugá, limpiesanan a riba kareteranan di Kòrsou. Bon trabou, mi no sa ken ta na camino of ken no ta na camino, pero importante ta cu e limpieza ta keda asi y bo ta mira na diferente sitio e drempelnan tambe, cusinchinan cu ta keda lo bisa renoba den caso aki, den e parti cu nan a pone cambia e drempelnan bo ta mira nan ta di klinko, nan ta bini di bakstenen biaha ki men Bo tin ku baha bo velosidat, bo mester, mester, mester baha bo velosidat. Nos tin kurashá esaki tambe. Dus un pabien ta bai na tur, un danki tambe ta bai na organisashon di OW i huntu ku su tim. E tur e kontratistanan ku na e momentunan aki ta laborá riba kareteranan di Kòrsou, nos ta pidi pa kada un persona, promé ku bo sali kas aki bai poko poko, ora tin trabou, baha bo speed, baha bo velosidat, respetá e kegelnan, ora bo mira kualke bòchi ku ta indiká ku tin trabou ta andando, tene kuenta ku esaki. Esaki ta e, laga nos bisa kusinchi nobonan ku bo ta mira awendia riba kareteranan, ku nan a kambia e drèmpelnan di rùber Asina nan baksteen ke men bai poko poko, kito ku bo ball joint, wak bo kranki hasta ok, ah wak bo ku bo boutnan ta bon di screw, asina ki ku kualke kos ku bo no mira e drempelnan bo pasa riba nan bo auto keda inte, pasobra e drempelnan aki sigur bo ta sinti ora ku bo subi baha nan, dus dus tene kuenta ke esei wak bo tire ta ok, wak bo bo bisa bo bo si ana si. Check bo shock absorber lang paso bo bo ta sinti ora bo subi e e shock absorber lang. Wara mucho hende pareu ke a pasa aki chona. Tur hende ke coregi mi masha papiamentista nan ta esaki ta su riba Celiloroweg si si tambe si riba Celiloroweg tambe tin e nos ta nan kusinchi pero nan ta kusinchi mas no. Esaki. Ah, bai poko poko, bai poko poko, shona ba velocidad. Noticia positivo. Um, ban Nilda Pinto kumi Erasmus Plus, un delegacion di Kòrsou uh, di uh, Nilda Pinto SBO, ku nos uh, sa promove uh, nan, uh, nan ta stage de caso aki Portugal, un delegacion di Kòrsou Studiante i dosente tambe ku direkshon di Portugal tabata tin un grupo ku a bai Belgia kaba i na Belgika tambe hasi bon trabou, bo nan hasi asta reportahe di esaki. Esaki ta e grupo di Erasmus Plus Anita Pinto ku ta direkshon pa un par di siman di stage na Portugal. Esaki ta e proyekto di Erasmus Plus ku ta brinda e oportunidat pa e studiantenan i tambe e oportunidat pa e dosentenan tambe expandé nan ala, no. Esaki ta un bon, bon, bon iniciativa mes cu Nilda Pinto, SBO, ta mantené na bida. Un saludo pa juffrouw Micheline Nicolas Marti, cu ta haciendo un tremendo trabou liderando Nilda Pinto SBO. Aki nan por mira e hobennan, e studiantenan cu ta keda Laga nos bisa profilá, nan ke nan ke ekspandé nan alanan, anto den e kaso aki nan ta direkshon pa Portugal, pa asina ki nan haña un tremendo eksperensia ku sigur sigur ta bon pa nan CV i sinku minüt pa shete tambe nos ta deseá nan tur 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 klase di éksito na e delegashon di Erasmus Plus i Nilda Pinto ESBO ku pa basta rato kaba ta hasiendo e trabounan aki. Bon, ban finalisá ku un mas nota positivo, Elisa Academy. Elisa Academy ku nan nos konosé Elisa komo aktor, dosente tambe ku ta duna lès di aktuashon i aki bo ta mira tambe e hóbennan di e akademi e akademia aki ku tabata tin un, nos a bisa un performance. Sí, e presentacion di alumnonan di Elisa Academy aki bo ta mira e papeleo cu ta keda si e obra di arte y ta e nota positivo aki naturalmente nos tin cu comparti esaki tambe cu bo parti di e show cu tabata tin den e teater Habai y nos a ricibi esaki tambe pa nos pone den e positivo bo ta mira e cosnan ta cana mi no sa si nos tin un siguiente video si imagen cu nos por comparti algun soundbite tambe cu nos televidentenan por me cu Shetor bati pa nos bay un break comercial di e alumnonan di Elisa Academy. Ban scuche. The other one has to do it even bigger and better. They're always competing for a lot of things that nobody really understands. Rishailyn Elisa. Awe nochi Elisa Academy a presenta un show di bo studiantenan. Hopi leuk! Konta e hende ku ta wak aki kiko nan por a wak awe nochi, por fabor. Awe nochi nos tabata tin e presentashon di nos promé aña. Nos studiantenan ku ta promé aña na Elisa Academy, tin di nan a kuminsá sèptèmber, anto tin di nan a kuminsá seis siman pasá. I awe nan ta tin presentashon den e módulo di e último tres lunanan. Nos a siña nan kon para riba stage, kon usa nan stèm, kon artikulá i aktua un personahe. Nan haña monólogo, diálogo, anto awe nan a presentá pa. Públiko en general, anto nos studiantenan mas chikitu tabata tin poppenkast, dus teatro di popchi. Tabata super super leuk, públiko a gusta masha tantu. Anto bo tin ku imaginá bo ku e muchanan ki tin shete, ocho aña ta aktua ku popchi kaba. So e tabata hopi great i otro muchanan tambe di eerste jaar a konta nan historianan personal, anto nan a haña hopi training di emoshon keseinan. Ke men awe nochi tabata ta Hopi hopi great. Loke ta hopi bunita ta pa mira kon e muchanan ta krese kada siman. Awor aki nan tin un luna, tres luna, pero imagina bo aki un aña. Mi ta mi ta hopi kontento. Great, great, great esei ta. Nos tambe ta kontento ku e inisiativa aki, e e akademia aki di Elisa Academy ku ta hasiendo un bon trabou Teniendo nos talentonan skerpi, brindando e plataforma oportunidat pa nos talentonan expande e nan talento sigur pa nos tuma nota di esaki tambe ku obra di arte ta keda bibo. Ke nota positivo aki great aki nos ta prepara un break komersial pa nos prepara e plataforma di 93.3 TCFM join nos den edishon di Moro Bon Dia aki pa nos bon para keda riba sierto puntonan ku a bini dilanti den e notisianan lokal. Un Jesus a bek. Mas di bo amor bo. Wel di e forma ei, a la Ramon Rodriguez no, pero nos ta bai e style no papito, e style si, e style si ta bai no, pero nos ta comprende, hende ta keda hende, laga nos Yam un bon bini na nos dushi radio oyentenan di 93.3 TCFM ku a kaba di join nos riba e plataforma di Tele Curaçao Multimedia. Bon bini den edishon di Bo Mòru Bon Dia awe diesun di mart 2026, eksaktamente tres minüt pasá di shete. Nos ta tei pa presentá bo e Mòru Bon Dia awe. Mi nòmber ta Erwis Garbay, anto nos ta den e parti lokal. Un rato pasá nos a para riba sierto nota positivo ku a rashoná Bo mòru bon dia ta kuminsá for di mitar di shete te ku mitar di dies di mainta. Sintonisá esaki kòrda download bo Cariflix pa kualke parti di mundu ku bo ta òf riba kualke sitio di Kòrsou aki bo por sigui bo Telecuraçao Multimedia. Anto bo por bai wak programanan bèk tambe si bo pèrdè notisia etsetera tambe bo por bai wak esaki. Nos sigui nos tambe riba nos plataforma di YouTube. Riba YouTube channel bo ta haña tur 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 edishonnan di e Moro Bon Dia, kualke kos ku bo pèrdè un dia òf bo tabata tin un invitado ku bo kier a wak bèk kon el a profilá den entrevista, naturalmente bo por subi riba nos YouTube channel i wak bèk esaki. Bo sigui nos riba YouTube channel tambe Tele Curaçao Multimedia ta nos plataforma di Facebook i riba bo ta haña tur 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 detayes Lokual ta trata kiko ta sucediendo aki lokal i tambe internashonal. I nos WhatsApp channel naturalmente tambe ta on. WhatsApp channel ku bo sa bo ta riba telefòn bo ta wak status bo ta wak kiko hende pone riba status etcetera. Nos tambe ta pone nos notisianan informenan principal riba nos WhatsApp channel. Sigui nos riba e plataforma aki tambe libremente televidente i radio oyente. Bon nos ta habri nos Noticia local, informenan local cu Minister President Gilmar Pisas cu a ricibi delegacion so Corsou ta bay ta anfitrion di e 79 edicion di Gulf and Caribbean Fisheries Institute Conference 2026 cu ta tuma lugar aki na Corsou, un conferencia sumamente interesante y importante Pa nos ecosistema tambe hopi cos lo cu lo bay bini dilanti cu no bay para keto riba dje. E detayesnan cu nos tin pa comparti cu abo televidente y radio oyente sigur loke ta trata e conferencia aki, importancia di dje. Aki bo ta mira sinta na mesa caba e tur e personanan cu lo por ta bay participa na esaki y tur e detayesnan ey di pasobra nan a ricibi e comision cu ta organisa esey. Prome Minister Gilmar Pisas a ricibi e parti di e conferencia cu lo tuma lugar den luna di november, ki men preparacionnan ta andando caba pa luna di november 2026. E comision ta consisti di varios profesionalnan di Fundacion Economia Social Corsou, Federashon di Kooperativanan Uní den Produkshon, FKUP, Piskabon di Boneiru tambe t'ei i vários miembro di instituto di GCFAI. Durante enkuentro delegashon a informá Prome Minister tokante preparashonnan pa e konferensia ku lo ku lo reuni ku espertonan sientífikonan, profeshonalnan. di rekursonan marino, representante di sektor privá i profeshonalnan relevante di henter e region di Karibe di Golfo di México. E konferensia lo dura seis dia i lo sirbi komo plataforma importante pa interkambiá sierto konosementu, eksperensia i perspektivanan tokante uso i maneho sostenibel di rekursonan di marino. Ke men algu ku ta toka nos, algu ku ta sigur ta bati na nos porta. Nos papiando di kambio di klima, nos papiando di salbaguardiá nos koralnan, peskanan. Nos mira GMN ta hasiendo hopi esfuerso pa pone buinan etcetera den kuadro pa protekshon tambe di nos piskadónan lokal. Ke men tur e kosnan aki ta bini dilanti den Caribbean Fisheries Institute Conference 2026 ku ta tuma lugá aki na Kòrsou den novèmber. E organisashon, nos ta papiando aki di GCFI, ta enfoká riba e konektá profeshonalnan ku ta aktivo den sektor di peska i áreanan marino pa stimulá kolaborashon den Reino. Den kuadro aki e institushon tin diferente inisiativa pa fortalesé e kapasidat di maneho di áreanan marino protehá. Tin un programa akadémiko ku ta stimulá partisipashon di hóben i studiante den e sektor di peska i siensia marino, ku e meta pa prepará e generashon nobo. Esaki ta e mesa, esaki ta lokual ku e meeting ku a tuma lugá na Fòrti huntu ku Prome Minister Gilmar Pisas i e otro stakeholdersnan tambe ku ta lo bai forma parti di e konferensia aki ku sigur sigur ta di importansia shonnan ku mirando ku e kosnan ta mirando awendia ke men ta bon pa nan mesa nos sinta i ta prepará pa esaki. Esei ta nos informenan lokal ku nos ta abri kuné. Un nota tambe ku ta hala atenshon, nos a papia ku parlamentario di MFK, señor Ishair Monte, ku a bini pa para ketu riba ainda tin hopi kasnan di famia ku no tin uso di awa, koriente, etcetera, debí na debenan kuantioso. Awor no ta papia di pobresa so, hendenan ku ta biba den pobresa, no, ta hendenan ku a bin pèrdè trabou, ku tabata bon para un tempu, a bin pèrdè trabou, a henda den situashon ferfelu, no por paga nan awa, no por paga nan koriente i debe ta sigui krese. Esei tambe ta konta pa esaki. Men Ishair Monte ku inisiativa, ku un karta dirigí na Prome Minister Gilmar Pisas i tambe miembronan di e gabinete Pisas tres pa para ketu riba e aspekto aki, parti sosial, pa bo a kon por yuda Kasnan di famia ku ta den problema serio ku debenan akolecta, por ehempel debenan kuantioso, debenan grandi ku a keda akumulá pa motibonan personal, motibonan ku nan por yega na na sierto di e fondonan ku nan mester risibí, osea pago di mester di sèn pa bini bek por ehempel den kaso aki esaki nos ta pasa imagennan tambe di di gasolin etcetera paso esaki ta e e parti di lajan ku bo mester tin pa bo sigui drai dus esaki ta e parti ku Isair Monte keda para ketu riba dje pa yuda kas di famia sigur ku ta den e nesesidat ban pasa parti di e palabranan di señor Isair Monte. Financiero. Bon, naturalmente mi ta sigur kere ku mirando ku e pueblo di Kòrsou tin un situashon awor aki òf hopi hopi ratu kaba den e problematika di awa ku koriente aki i mi mes komo persona ta hañando masha hopi hende mes ku debe nan kuantioso. Debenan di 30 mil, 40 mil florin ku bo no ta maginá bo. Anto mi ta haña ku nos mester trese un solushon real den e hende su bida. Anto den kualke situashon ku e hende por a hañ'é den dje, nos ta solushoná su problema dor di dos manera. Dun'é naturalmente e paga tinu awa ku koriente mesora, eliminando su debe kompleto, pasobra esei bo no ta hañando, bo no ta bin hañ'é mas. Awor. Si bo bisa mi ku ok, bo ke wak di e parti ekonómiko so, bo ke wak di e parti finansiero so, sin wak e parti sosial, e ora ei bo por bisa ku ei bo por bini ku un tarifa 25 florin, 50 florin ku e hende ta haña pa e pag'é tiki tiki pa e. Tòg bo haña algu den kaha si dado kaso bo ta mira riba e parti finansiero, e parti ekonómiko keseinan. Pero dispensá mi, di ki tipo di, papia di pueblo, pero pueblo ta general, tin bo ta inkluí tur hende den òf sierto ki bo ta komprondé? Sí, bo ta inkluí tur hende den dikon pasobra bo tin despues di covid, despues di un situashon ku personanan naturalmente ta pèrdè trabou. Ku a haña nan den un situashon fafelu pa hopi aña kaba ku bo por mira un hende pero bo no sa su doló, anto bo no sa den kiko ta pasando. Anto naturalmente bo tin ku trese un solushon pa e tambe pasobra e no kier a hinka su kurpa den problema pero bo paga su debe i keda sin dun'e paga tino di awa ku koriente bo no a solushoná su problema. Na ken bo ta dirigí e karta aki i ki proposishon resultado bo ke sali ofresé? Bon, esaki ta pa pueblo di Kòrsou kompletu, tur kas di famia, manera mi a bisa un proposishon, pero e karta sigur ta bai pa Minister President i tambe ku Aqualectra pa asina huntu nos por yega na un konklushon pa wak kon realmente nos por sali for di e situashon aki. Bueno pues esey ta e iniciativa cu señor Monte ke ke bini dine dilanti. Laga mi sa ke bo opinion ta na cua 5655888 via e sistema di WhatsApp pa reconecta awa y coriente bek cu ta dos cos sigur hopi importante pa bo tin den cas cu ta awa naturalmente y coriente. Dus esey ta pa e famianan. Shona no kere ta hendenan den pobresa etcetera so ta yanan den situacion aki den e manera ami abo por a yanan nos den e situacion y taki ta bin tambe ley pa un ley pa por yuda den e caso aki personanan cu ta den necesidad cu a bin perde trabao manera mi ta splica bo shownan y ta poniendo ta purbando di haña trabao bek pa pone cabes riba awa y bo ta bin cay atras ora bo no tin entrada Bo ten ya bo ta hasi sierto eskoho pa bo pone pone pan riba mesa sigur ora tin famia, muchanan den kas, hende grandi etcetera. Bo ten ya bo ta tuma desishonnan ku sigur ku lo mester sali na bo bienestar i esaki tin bia bo ta pensa ora bo sa mi ta paga awa e luna aki, mi ta paga koriente e luna aki. Anto asina bo ta keda ku e pensamentu pa bo sobrevivi no, ta pa bo sobrevivi. Nos ta papiando di hende di pobresa atrobe, nos ta papiando di hendenan komun komun i koriente ku ta tin un bon trabou. Lamentablemente pa kualke motibu a bin pèrdè nan trabou bo ta bin habu den e situashon aki. Anto aki nan Inseguir Monte ke para ketu riba organisashonnan manera Ministerio di SOE, Aqualectra i tambe Ministerio ku bo yuda den e situashon aki di sa eksonerá e debe i ban kuminsá di nobo yuda e personanan aki konstruktivo. Nos a haña mensahe di ya bo yuda nan pone panel solar riba nan dak pa sikiera nan haña dos lus Den kas òf bo por sende un fèn. Den kaso aki shonnan koriente i awa no ta un luho mas. Shonnan esaki ta nesesidatnan klave básiko ku un kas di famia òf un kas mester di dje. Bon, nos ta ban keda pendiente pa e sigur e desaroyo aki kaba ku ya gobièrnu, nos ta kòrda gabinete Pisas dos a sera un akuerdo ku SOW e tempu ei ku minister i tambe Aqualectra, mi ta kòrda e tempu ei minister Richarno Seintje I tambe minister Dayandra Dayanara Rozendal ku tabata un ratu ei na mando ei ku a bini ku huntu ku Aqualectra pa asina ki mitiga di e situashon aki. Pero aparentemente tin hopi hende mas den e problematika. Nos a mira sifranan yera a presenta di kasnan ku nos no por publika famianan. Nos ta yegando sigur pa kuatershen, sinkushen kas ku sigur ta sin koriente i sin awa. Anto den e kaso aki di hende grandi I tambe mucha ku tin den e kasnan aki. Men ta algu sigur ku nos mester ban tra riba dje. Kuarto pasá di shete nos tur ta den nos e situashon ke men wak ku e por toka abo tambe ku den momentunan aki. Bo sa ah no Oscar mi tin mi trabou mi ta bon pará pero Ora ku bo pon yabu den e situashonnan aki. Nos a den nos informenan lokal, kuarto pa seis shete ketu bai den studio di Bomòru Bon Dia awe djesun di mart 2026, 565 5888. Eksonerá tur e debe di Aqualectra. Ki bo ta pensa di dje? 565 5888. App mi laga mi sa bo pensamentu. Di esaki nos ta ban e CAO-nan ku a keda firmá, algun CAO importante tambe pa diferente kompania lokal. Esaki tambe kai den bon notisia. Sigur sigur negosiashonnan di CAO ku ta andando en grande. I nos tin ku kompartí naturalmente notisia aki lokal i tambe positivo. Papiando aki di UGTK Katbu ku ta huntu e presente. Bo ta mira aki kaminda CWM tambe ta presente den e kaso di e firmamentu di e E cao, e tres kompanianan aki, operando bou di bandera di Janssen de Jong, Curaçao, Bonaire i mes área tambe di trabou su propio responsabilidatnan pa periodo di 2026, 2028 a yega na palabrashonnan ku e dirigentenan di e sindikato UGTK Katmu na benefisio di e personalnan di tur tres CWM tambe ta parti di e kaso aki i na nomber di BIP gerente general Angelo Bonifacio Bonifacia i gerente di rekurso humano Christel Vos a firma esaki. Shon esaki ta naturalmente ta notisianan positivo ku nos tin ku promove den lokal tambe. Coca Cola tambe ku tin un cao esaki ta tur na bienestar di e trahadó i tambe e kompania, dus ta hopi bon pa sinta na mesa negoshá un cao tantu pa protekshon di abo komo trahadó i tambe e doño di trabou ku ta abos mester di protekshon na bienestar di ambos partido. Dus un cao sigur sigur e kontrakt aki ta hopi hopi importante. Collectieve arbeidsovereenkomst, esei ta e nota di noticianan local cu nos tin pa abo awe. Mainta cu nos ta bezig cune. Atencion tur esunnan cu ta core na coredor, cu ta recrea na coredor. Bo ta mirando tiki tiki a coredor ta yando un facelift na e momentonan aki. Trabounan cu ta andando en grande pa samina e lagun cu tambe tin tur e personanan cu ta pasa den e area aki por mira e efectonan di e lagun con el haña su bida bek. E koló di awa ku tiki tiki a kambia debí na trabounan grandi ku a keda así. I un brùg nobo, un brùg nobis nobis ku nos por disfrutá di dje. Ban kuid'é, no ban pint'é, no ban kleur e. E ta bezig esaki ta na momento ku a konstruí unu temporalmente, pa asina ki tòg e persona ku ta train, kana i rekreá den e área por hasi uso di e brùg temporal. I nan a A kaba ku esaki nan a kit'é, nan ta kla ku e trabounan i aki bo ta mira e brug nobo. Inshomar Schoop, mi kolega, tabata na e sitio i a file e siguiente reportahe. Algun tempu atras e proyekto a kuminsá di konstruí e apartamentonan ainan na Zakito i mester bisa ku n'e área di koredor tambe tabatin hopi trabou tumando lugá. Loke ta e brug ku tabatin, esaki a wòrdu kitá. Pa asina por a traha den e área ei i a pone un brùg temporal pa hendenan ku ta kana na koredó por pasa bai pa bou òf bin pa riba bèk. Esei a trese kuné tambe hopi a puntra ki dia lo traha un brùg permanente bèk na e sitio i mester bisa ku nos a tuma nota ku trabounan a avansá i awor aki tin un brùg nobo nobo bèk ku esnan ku tin e proyekto a konstruí, un brùg ku ta habri i sera bèk. Esei ta pa ora tur kos ta kla yatenan por drenta i bai na altura di apartamentonan. Un área masha bunita mes i mester bisa ku awor aki esnan ku ta kana sigur ta pasa riba un brùg nobo nobo. Antes e situashon a kousa basta diskushon i nan ta puntra ki dia lo traha brug bek, pero awor aki por tuma nota ku tur kos a normalisá. Esei sigur ta bon i nos a tira un bista, nos a kapta algun imágen kon e brug aki a keda i nos a kompartié tambe ku nos oudiensia pa mira ku kosnan ta avansá. Ainan na Piskadera, Sakito. Caminda ta construi e apartamentonan nobo. Brug t'ey bek, despues un rato di tene pasenshi e nan cu ta cana sigur awor aki por pasa normal riba e brug nobo cu tin. Jomar Scope pa Tele Curaçao Multimedia. Hey, danki na Injomar Schouw pa e tremendo reportahe aki. Televidente, bo mester mira desaroyonan ku ta tumando lugar pendiente pa esaki ta bay pasa ku e tempo e gym ku tabata tin einan, e sitio aki ku keda tur decaída, destruí ainda, te ainda no tin un plan fiho ku nos a mira ku aki ta bay sosode, pero den kaso aki ta e vris akinan pa mi kamba di kontra wak ku bo, ey, esey ta e shot, esaki ta e desaroyo kaminda pendiente. Yatenan kuminsá drenta den e porta aki. Esei ta e parti desaroyo tin ta indiká aki riba nos WhatsApp ta desaroyo mester a bini pa un brug nobo. Segun e pueblo di Kòrsou ta indiká aki pakiko wara te ora un desaroyo bini pa drecha un brug nobo pa esunnan lokal esun ku ta hasi uso di dje. Pero ya, shonnan, esei ta e realidat ku nos ta biba den. Pues esaki ta desaroyo brug nobo ku lo bai habri i sera. Ken lo bai maneh'é? Mi sa kisas CPA lo manehá esaki. Ora ku e yatenan presentá pa asina ki drenta nos ta mira tur e desaroyonan esaki to tambe torennan ku t'ei. Esei ta parti di e E desaroyo ku tin na Piskadera, Zakitó, nos por bisa, ya, habitantenan den e bisidario área ei tambe mal kontentu ku e desaroyo aki. Nos tur a tuma nota di esei den e notanan di, por ehèmpel, lokal, notisianan, informenan lokal. Esei ta sigur sigur un nota positivo ku nos a ku ta haña su draai kuné. Oke, nos ta ban a mas. Informe lokal ku ta trata aki e legislashon riba e lugá pronto ku ta ser lansá na un kampaña ku ta indiká ku yama Riba e Lugá. Laga mi buska bo laga mi buska e detayesnan mesora pa bo televidente kompartí ku abo. Sa si bo tin un persona kualke persona ku mester di su papelnan esaki ta e momento pero e kampaña ku ta bai ranka sali ku E detayesnan ku mi tin ku duna bo sigur riba e esaki ta e inklushon pa indokumentado. Minister Shalton Hato di Hustisia ku a indiká esaki ayera serka mi kolega Joven da Costa Gomez riba e proyekto trayekto di legislashon riba e lugá pronto ku ta ser lansá. A para ketu ku Ministerio di Hustisia den kolaborashon ku Ministerio di SOE ta trahando aktualmente riba e trabounan den preparashon Relaciona cu e trayecto riba e lugar. Ta trata di un proyecto temporal cu o proposito pa registracion y legalisacion cu ainda ta den desaroyo. E aspectonan di contenido, aspecto huridico y di ehucacion den e trayecto aki ainda ta bou di elaboracion mas detaya den colaboracion cu e instancianan envolvi. E preparacion pa e trayecto ta den estado hopi avansa, minister ta indica aki. E informacion mas detaya tocante e condicionnan y e manera di implementacion lo keda publica via e canalnan oficial asina cu por comunica esaki formalmente. Ministerio di Husticia ta enfatisa cu tur informacion cu ta bini for di otro fuente no por keda deriva ningun derecho y ni speransa, ok? Esey ta Naturalmente ku a sigui e kanalnan ofisial, por ehèmpel bo Tele Curaçao Multimedia ta e kanal ofisial kaminda bo ta haña notisianan verídiko, al kaso i tambe dirèkt, ok. Dus e kanalnan ofisial tambe di gobièrnu shonnan. Ke men no ta nesesario na e momentunan aki pa akudí na servisio di atmishon pa tuma ningun informashon adishonal, ok shonnan. Ministerio di Minister di Hustisia, señor Shalton Hato. E minister di SOA, señora Charetti America Francisca, y e partenan envolvi den e trayecto lo tene conferencia di prensa djaweps 26 di mart pa duna informacion di e trayecto riba e lugar. Ok, pendiente, ke den bo agenda, 26 di mart. Atencion, abo cu tin un persona indocumenta, abo cu tin un persona cu conoce of sa o traha pa bo indocumenta, esaki ta 26 di mart, ta bay tin tur e informacion y detayesnan, un rueda di prensa pa ambos minister di Hustisia y tambe minister di SOE cu lo bay para keto riba e campaña aki cu ta titula Riba e lugar, riba e lugar, riba e lugar, inclusion pa indocumentado. Interesante, nos ta papiando aki mester di extranhero, no tin hende pa traha nan, no tin hende pa traha den construccion, den horeca y den otro Branchnan tambe no tin hende, ta buscando hende y ta bisa esaki ta pa carga por ehempel tambe e caha di gobierno yuda carga esaki aporta na esaki, nos ta papiando di indexacion, subida di AOV etcetera, pero mes den e caha di gobierno tambe mester e forsa aki ta pesey un di e campañanan aki sigur pa stimula esaki ke men pendiente pa dia 26 di mart informacion cu ta djaweps 26 di mart ta bay tin un rueda di prensa di gobierno di Kòrsou pa trese informashon i detayes riba esaki. Papiando di servisio di atmishon, nos ke informá bo ku anunsiá bo ku awe e servisio di atmishon ta será. Su portanan ta será. Tene kuenta ku esaki, ku ora bon Minister di Hustisia pidi pa no bai puntra tokante riba e lugá ainda. Oke, warda 26 di mart. pa bo puntra esaki. Esaki ta e informashon ku tin abo ku ta bai na kaminda pa servisio di atmishon pa bo tene kuenta ku e ta será na e momentunan aki. Asina ki gobièrnu di Kòrsou ta anunsiá ku servisio di atmishon ta será djarason ku ta awe djesun di mart. Ministerio di Hustisia ta informá esaki pa motibu di un mantenshon inesperá di nan sistema. Tur persona ku tin un sita lo risibí un email òf yamada pa un sita nobo. Servisio di atmishon lo habri bèk djaweps 12 di mart 2026. Tene kuenta ku esaki televidente i radio oyente abo ku ta skucha nos via 93.3 TCFM ku bo ta na kaminda pa bai e servisio di atmishon, tene kuenta ku bo ta yega haña e portanan será, mantenshon inesperá di nan sistema. Dus un boka bisa otro tene kuenta. Chèk bo email pa bo wak ku bo haña un sita nobo pa e servisio di atmishon. Esei ta sigur sigur e parti di e informashon i detayes ku nos tin pa kompartí ku abo televidente awe mahinta den e edishon di Djarason. Tiki tiki nos ta kana yega na mitar di ocho kaba shonnan. Mas detayes papiando mas di Minister Shalton Hato di Hustisia ku a sinta ku tin di maneho di brandweer pa ser Elaborá i deliberá riba sinku punto ku sigur a bini dilanti ku nos tin ku kompartí ku abo tambe televidente. Bo ta mira trabounan ku ta keda hasi na mesa, bo ta komprondé otro. Esaki nos ke enkurashá tur tur organisashon, kualke motibu òf otro, si bo sinta na mesa bo ta yega hopi leu. Kombersá. Deliberá, debatí konstruktivamente den e kaso aki. Wèl, sinku punto bini dilanti, e plan di fortifikashon di brandweer sa enfoká riba e siguiente áreanan di atenshon, organisashon i funshon, areglo di posishon hurídiko, sistema di formashon profeshonal, lei i regla, plan di komunikashon interno i eksterno. Despensa, esei ta e sinku puntonan prinsipal pa revisá e trayekto te ku awor. Ke men esei ta esaki ku nos ta bini dilanti durante di e trayekto, durante e reunion ku naturalmente a bini dilanti i Minister Shelton Hato ku maneho di brandweer ku ta sinta na mesa pa e plan di fortifikashon di brandweer sinku puntonan manera mi a indiká bo, organisashon, funshon, lei i regla, plan di komunikashon interno i eksterno, areglo di posishon hurídiko, tambe sistema di formashon profeshonal di nos bomberonan ku ta laborá inkansabelmente sirbi i protehá tambe manera semper nan t'ei kla pará pa salbaguardiá nos komunidat. Ok, esei ta e detayesnan. Dos minüt kasi pa mitar di ocho awe mainta. Krus Blou, Blauwe Kruis. Ba tene hopi di notisia, hopi bia nos ta raportá den bo boletin di telenotisia kaso lamentabelnan di turistanan ku a bai snorkel i lamentablemente a bin pèrdè nan bida. Atraves di añosnan bo ta tene esei, nos ta raportá masha hopi mes. Ayera mes buskando e reportahenan aki m'a bin enkontrá un kantidat di turista ku a bin pèrdè nan bida pa motibu di mi sa fayesé di guli hopi awa òf ta bai sin guia i esakinan bo hopi bia ta e kaso òf yudansa no ta yega rápido e falta di komunikashon tambe hopi kos hopi kos hopi kos pues pa reforsá esaki CTB Ministerio di Desaroyo Ekonómiko a firma un akuerdo huntu ku e organisashon di Cruz Blou aki bo ta mira Minister Middelhof huntu ku direktor di CTB señor Muriat de Bruin afirmando esaki. Esaki ta e ambulans ku bo por mira riba e kareteranan di Kòrsou for di 1954 dunando servisio na komunidat. E maneho ku a hiba esaki huntu ku Minister Middelhof ku a firma un akuerdo hopi importante pa asina ki nan por ta mas rápido ora ku turista haña nan ku kompilashon por ehèmpel snorkelmentu kasi hoga ora nan por kore yega na tempu pa salbaguardiá e turista su bida. E parti di komunikashon sinku diesun 49 49 save e number ei sinku diesun 49 49 pero e liña ta semper nuebe diesun i nuebe dieshete. Nuebe diesun kaso emergensia grave òf nuebe dieshete ku òf esaki no ta e kaso. Na e momentunan aki nan ta ubiká na Mambo i tambe na un otro sitio pabou, di área di Bandabou. Kimen nan ta na Bandabou i tambe den e kaso aki na Mambo. Toevallig ayera. Ora nos ku a bai graba un entrevista, a drenta un kaso di emergensia, nos mester a kanselá e entrevista pasobra mester a yuda e señora turista aki ku a bin aña ku kobilashon na laman i rápidamente a yega mester a transport'é pa CMC i ya, mi a yega aña e akshon aki mi di no, mi tin ku graba e suseso aki pa bo tambe televidente i radio oyente tuma nota di Cruz Blauw ku ta hasiendo un tremendo trabou Pa asina ki baha e preshon tambe di e organisashon di FKAK, FKAK, ku ta Fundashon Kuido Ambulans, ku naturalmente ta nos first respondernan ku ta sali i un bon organisashon, EHBO, Cruz Blou, ku ta na sierto pòst klave. I e akuerdonan ku a keda firmá huntu ku Minister di Desaroyo Ekonómiko Roderick Middelhof, Politur tambe ku ta partner di sigur di e parti di turismo i nos ta keda pendiente pa un entrevista interesante i tambe ser konosí mas di serka ku e tim kon e komunikashon por bai kon abo tambe komo siudadano a enkontrá algun turista den problema òf un hende lokal tambe den problema ku e tim di EHBO Cruz Blauw aki tambe por yega na e sitio. Pero kòrda bon semper e number di emergensia nuebe diesun nuebe diesshete pa bo por yama i tambe pidi asistensia tantu politur, ambulans, Cruz Blauw i tur e first respondernan ku pa sali den e kaso aki pa turistanan sigur ku ta enkontrá nan mes. Esei ta hopi ta e reportahe ku nos ta hasi ora turistanan ta bin lamentablemente ta bin snorkel disfrutá di un dushi laman pero ya nos mester wak mas mihó den e guianan tambe bo sa den guia turistikonan pa si bo ta bai laga e persona snorkel no laga e bai leu. E turistanan ku ta bini for di paisnan ku mira laman bunita asina aki nunka un bai snorkel den nan bida i nan ta haña nan di mes den konfrontá ku problema. Sigur den awanan di Kòrsou si no bon kustumá ku e awanan di Kòrsou, e koriente, no kustumá ku e solo tampoko, e salu, ku ora e solo dal den e laman i dal bèk, no kustumá ku esaki. Bo tin abo ku hopi persona ku ta bin haya malu atakenan di kurason òf un problema sigur pa aspektonan di klima ku por un ròl di esaki. Dus tene kuenta ku esei abo ku ta na bishitá playanan públiko òf privá tene kuenta ku bo mira un turista ta bai snorkel tene bo bista riba dje bo sa sinti wak ki ora el a bai bo sa sinti falta di un hende ku a bai òf no a bini bèk tene kuenta ku e aspektonan aki. Tin otro kosnan aki tambe nos ta invitá CTB un biaha ku nan ta trahando duru riba dje pa baha esaki. Mi bon por inkreibel, bo imagina bo kuantu turista a pèrdè nan bida aki riba na Kòrsou. Dus, bon, ban a nos informenan di korant. Nos a kaba ku nos informenan di lokal, kosnan ku a bini dilanti. Nos ta ban para ketu riba nos koleganan di korant Extra i tambe AD, Antilliaans Dagblad, i e titular di Extra di awe djarason, diesun di mart 2026. Nos ta wak esaki nan titular ta indiká ku for yanüari a pone komo sospechoso pero no a tende nada mas di fiskal. Ex minister Liuwentai a bai korte pa haña klaridat riba su kaso. Aki dos siman wes komisario lo duna su desishon. Esei ta for di yanüari ku a pone a pon'é komo sospechoso, dus e ex minister a keda pon'é komo sospechoso pero no a tende nada mas di fiskal i e titular tambe di indiká ex minister Liu Yentai a bai korte pa haña klaridat riba su kaso. Aki dos siman tin klaridat riba esaki. Homenahe na tres baluarte di Seri Domi. Papiando di kultura, papiando di baluartenan, esakinan a keda homenageá pa Fundashon Jack. Aki nos ta mira Minister Sithree van Heydoorn huntu ku presidente di Fundashon Jack. Kaminda e baluartenan a keda honrá, baluartenan di Seri Domi, un pabien na nan sigur. Un sa bo tin ku duna nan nan rekonosementu na bida i aki bo ta mira e detayesnan den korant. Èkstra bo por kumpra bo korant i lesa e artíkulo den tur trankilidat pa bo mira. Si mi wak bon bo a permití mi wak e baluartenan ku a keda honrá habitante di bario di Seri Domi. Personanan ku a keda homenageá ta señor Quiterio Shon Mi Valentina, ok, ah, esaki ta bai ta e hòfi di Shon Mi. Hòfi di Shon Mi kaminda ta bai tin aktividat di kantadó mayó i otro aktividatnan di e evento di Jacknan. Show me, nan ta papiando di hòfi show me etcetera. Wèl, ta nan ta bay te, te meneer mes ta a keda homenageá i aki den e hòfi ei ta bay tin e aktividatnan, por ehèmpel kantadó mayó. Kunuku show me, si esei tabata henter un ministerio, kunuku show me na unda ta bay tuma lugá, nan a papia di un lugá sentral, un un algu algu sa secret, secret secret, secreto secreto pa, pero tiki tiki nos a bin sa ta na unda esaki ta bay tuma lugar. Señora Cecilia a misa Eisden Nar, señora Cecilia Eisden Nar y señora Marie Geraldine Ya, dor ku e letranan ta masha masha bon mi por mir'é, pero mi ta mira ku ta señora Marisi ku a keda Dominica. En todo kaso, pabien di parti di Curaçao Multimedia tambe, pabien na habitantenan di Seri Domi ku ta keda rekonosé den e kaso aki. Mas titular di korant Extra, kòrda subi www.extra.cw si bo ke sigui nan riba e plataforma digital. 48 but repartí i tres vehíkulo konfiská. E e, para ketu shornan. No ta wega. Check bo papelnan di auto. Ora bon, januari a pasa, februari a pasa, ba gosa tumba, carnaval, dushi, pero bay cumpra bo number di auto, bay paga bo belasting, check bo keurings. So, ya, e cent a yega mester a wara den banda no. Mester a wara un chipi chipi den banda no. Bo a paga bo ticket pa bo bay mundial, paga bo auto pa paga bo auto. 48 buchonan no ta wega. Tabata tin control na diferente sitio di Kòrsou, sitionan strategico. Den e caso aki esaki tabata na Santa Rosa, na e altura di Misa di Santa Rosa, Santana di Santa Rosa y nan hopi hende cu drenta Cadushistraat ey. Sigur den orarionan awor aki. Wak, kantor tin. Esaki ta e orarionan ku e nan ta take chance, nan ta bisa. Nan ta take chance, anto e bòrchi verboden ta konta entre shete or pa kuarto pa ocho. Segun mi nan tin pone un orario na e bòrchi verboden ei, bo sa. Abo ku ta frekuentá den e área di Santa Rosa, bo ta skucha nos riba 93.3. Bo ta riba e kareteranan di Kòrsou na altura di Rotònde Santa Rosa. Tene kuenta ku entre Shete ora i meinta pa ocho ora i meinta e bòrchi verboden no ta konta, esei no ta e kasonan. Tene kuenta ku kòtròlnan ta keda tuma lugá i bo ta butnan ta sali normalmente ke men e dianan aki sigur ta bai tin kòntròl, chèk bo papel, bo ta den outo, habri dashbòrd, wak bo papel, kòrda si bai paga bo belasting, bo impuesto di outo pa bo outo ta na òrdu si no esaki ta keda konfiská. 48 buchonan no ta wega riba Nijlweg tambe. Hopi bo ta keda repartí outonan ku e nan telefòn, no tin faha di seguridat bistí, velosidat e riba e pista di Nijlweg. Awendia ta pista el a bira, pasobra bo ta bo haña bo bafo i dòmi ei bai direkshon di Plaza Hariri, e tin hende ta haña gana di primi e tròt for di e laatste bòk di dòmi ei, un pasá Riba Nijlweg te Rotonde Plaza Hariri. Dus esei tene kuenta ku e seshonnan kòntròlnan ku ta andando fuerte e dianan aki pa kuerpo polisial. Kadaster ta bolbe nenga di paga ganashi na gobièrnu. Gobièrnu a disidí di bai kasashon. Esei ta un disputa ku tin entre gobièrnu i kadaster, kaminda indiká kadaster ta bolbe nenga di paga gobièrnu. Kumpra bo korant èkstra na puntonan stratégiko, e lus di tráfiko, e rebendedónan, supermarket toko. Sostené nos korantnan lokal i tambe sostené bo mes den lesamentu. Mas bo lesa, mas mihó pa bo tambe televidente i radio oyente, tantu na Kòrsou i Boneiru. 50 aña èkstra dunando e informashonnan. Ban pa Antilliaans Dagblad. AD. AD ta para ketu riba zorgen geuit bij UNESCO. Zes projecten passen niet in Werelderfgoed stad Willemstad. Esey ta e bista cu bo ta mira aki, desaroyonan cu ta andando, UNESCO cu ta batiendo alarma, pero ya, nan a keda construi caba toch. Ya tin dak, fundeshi ku ya tin sierto di e aspektonan kla kaba ke men e preokupashon di unesco ta grandi riba e Werelderfgoedstad, Willemstad kaminda nos ta tin e bunita edifisionan i tambe rekonosé pa unesco e nan ta para ketu ampliamente riba un artíkulo interesante pa bo por lesa shona den tur trankilidat www.antilliaansdagblad.com Tambe tin e plataforma digital. Esey ta e parti ey. Ongelijkheid op de arbeidsmarkt, na pagina nummer 2. Tweede curator voor lovers, na pagina nummer 3, ke bai lovers. E ta den noticianan. Na pagina nummer 5, aftellen naar feestdag Aruba. Atencion Cedric Broos. Direccion Aruba. Naam orkaan Melissa afgevoerd. Na pagina nummer 16, geen plan, einde oorlog. Na pagina nummer 18, y esey ta parti internacional cu nan ta para ketu riba dje. AD met Blue Wave platform. AD tambe ta bin cu nan plataforma di Blue Wave. Sa, Blue Wave on, nos ta sende e dianan aki. Dus esey ta bin di parti di nos coleganan di Corant Extra y tambe Antilliaans Dagblad. www.extra.cw of www.antilliaansdagblad.com cu ta para ketu riba tur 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 locual ta sucede, noticia local, internacional, deporte, in, hopi articulonan interesante pa bo lesa esaki. Ke men ban sostene nos corant matutino local. Awe djarason, 11 di maart 2026, exactamente 20 pa 8 bati shonan. Ban rapidamente cuminda nos noticianan, noticianan mundial, internacional, cu ta halando atencion. Nos ta para ban cuminda Iran. Ban cuminda Hormuz. Na Hormuz ta e trafico maritimo cu a bo ta mira cu esaki keda hopi limita. Bo ta mira riba radar, nos coleganan di noticianan internacional tambe ta ripara esaki. Aki nan bo ta mira e canal principal, tur e cosnan blauw cu bo ta mira aki, stip, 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 tur esaki ta e traficacion cu tin den e area di Strait of Hormuz. Y bo ta mira con nan ta haci un comparacion. Esaki ta prome di januari 2026 y con e ta actualmente te nan midi te 4 di maart, con e traficacion ta na e momentonan aki. Casi nulo. Esaki cu bo ta mira di un na momento cu Merca a ataca Iran, tur esaki a baha. E ta un canal principal pa economia, e ta un canal caminda hopi petroleo cu ta sali for, crudo cu ta sali for di Iran, y tur esaki ta e stepjes, stepjes, stepjesnan cu bo ta mira aki ta e barconan, e traficacion cu tin den area di Strait of Hormuz cu nan teme na Iran ey, ta debi na guera cu bo ta mira casi no tin nada mas. Tur esunnan cu a keda den e area ey mester paga sumanan cuantioso pa sali for di e area ei i bo ta bay tuma nota di dje e efectonan pasobra ta 20% di crudo di mundo cu ta sali for di e e canalnan aki. Esey ta e locual cu nos ke ilustra y tambe den e siguiente slide den e siguiente informacion cu bo ta mira e impacto economico di e di Strait of Hormuz y e canal principal aki cu Despues ku ora ku e barkunan ku sali for di e área aki, e parti geopolitiko ku tin un ròl i e graphicsnan ku nos a trese, e impakto ku tin i China tambe ku ta batiendo alarma ku man na kabes kon bin esaki tuma lugar, pasobra esaki ta tur e atakenan, e efektonan di e atakenan ku e krudo ku preis hasi bam subi, bon ta 20% di e krudo ku ta sali for di Iran, e kanal, un di e kanalnan prinsipalnan i nan ta para ketu riba e aspektonan aki ku bo ta mira e parti di árabe i kon nan ta distribuí esaki ku e kanalnan ku ta hopi prinsipal di esaki. Ya, Merka tin dos barku grandi pará den ambos den Arabian Sea, den e awanan árabe i tambe di otro parti di kanalnan pa asina ki kiko ta desishon tuma i pa laga e barkunan, e tankeronan sali for di e Gulf of Oman. Esaki ta un di e kanalnan prinsipal ku ta kontribuí na ekonomia mundial, global. Nos lo por ta bin bin sinti esaki tambe aki na Kòrsou, si esei ta e kaso, ekonomistanan i analistanan ta wak esaki djaserka, djaserka, e efektonan ku ta bai tin subida di gasolin, subida di gas, subida di diesel, tur e kosnan aki ta bin un ròl pasobra awor mes dor debí na e guera ku tin, kompanianan di tankero mester paga, mester dokken, manera nan ta bisa, hopi plaka pa e tankeronan pasa i naturalmente mester bai dòbel òp esei pasobra mester haña ganashi tambe for di e krudo. Esei ta tur e efektonan ku tin. Kos aki nan ta un ròl, hopi aña kaba nan tin ta un ròl den e kaso den e plataforma internashonal. Dus esei ta lokual ku nos kier a trese. Bo ta mester mira 21 miyon barí ku ta sali for di e sitio ei ku ta algu sigur. Hopi dineral nos ta papiando di dje i ta p'esei un di e motibunan di e guera tambe ku Donald Trump ke poderá di e sitio ei. Ke men, sigur, den e Bon Mòru Bon Dia i tambe den resumennan informativo tur dies dos or nos ta trese notisianan internashonal pa bo pa bo ta na altura kiko ta sosediendo rònt mundu. Sintonisá 12 or Resumen informativo den noticianan den bo boletin internacional tambe nos por para keto riba esey. Mundo entero ta para parando keto riba e the Strait of Hormuz, e importancia, impacto economico cu e tin globalmente. Nos a sigui cu mas informacion internacional, mundial, den e caso aki nos ta ban Lebanon cu un proteccion areal cu nan tin, un sistema pa proteha ora cu misilnan cu ta bini direccion di esey, bon. Esei ta nos e parti di Lebanon ku bo ta mira kon un sistema ku ta protehá nos a pas'é un poko di kon Israel a krea e sistema aki. Kualke misil ku bin direkshon di e pais nan ta interseptá esaki, ta keda interseptá. Bo ta mira aki kon intersepshon ta tuma lugá i ta blòkia e misil ku ta bin i den laire mes esaki ta keda Nan nos bisa intercepta nocionan si ta e casonan lamentabel cu ta sucediendo na e momentonan aki y noticianan remarcabel cu ta biniendo. Uh! Hopi cos, hopi cos, hopi cos. Bon, ban a un noticia totalmente otro. Cacalaca, atencion e cacalaca loversnan. Un saludo bay pa Valerie Steens, a prima, mi primanan cu No por mira kakalaka ni pintá sho no, ni pintá. Wèl, nan tin un ròl importante den nos ekosistema si. Esei abo tabata sa. Sientífikonan ku ta hasiendo investigashonnan, aki nan ta yama e kabayero aki, nan ta yam'é the cockroach lord, the lord of cockroach, ke men e dios di kakalaka na su pais. E ta hasiendo hopi investigashonnan rònt diferente kakalaka ku diferente tipo di kakalaka ku tin. Hopi hende ta haña esakinan fis, foral esun ku ta habri ala bula bai. Mira kakalaka ku a bula riba hende no, mira aki para ketu, hende keda sapatia. Kakalaka keda mesun kaminda pará. M'a mira hende sapatia pa kakalaka. Mi di, no, m'a mira e reportahe aki, algu apart. Mi tin ku bin kuné den nos notanan internashonal. Algu great asina aki pa nos kompartí ku e bo ta mira e porteria. Dus esaki ta E parti aki ku sigur ta e importansia di nan esistensia di nos ekosistema, un reportahe sumamente interesante pa nos a kompartí ku abo televidente i kiko nan ta nifiká pa nos. Interesante pa bo tambe buska esaki pa bo sa naturalmente tokante esaki. Ok, dus esaki bo ta mira tur lokual el a keda. Nos bisa kolektá, e ta kolektá e kakalakanan, e ta kolektá esakinan, ok. Papia nomas di ekosistema ku nos a drecha, mira ki e kashinan ku ta mira ei ta kakalaka so tin den dje ruman. No hasi wega, pa mi kakalaka loversnan omo. Grecia, ban Grecia ku mi kaminda tin. Algu tambe ku nan ta preparando ei pa asina ki hasiendo investigashonnan den Porto Rafti na Grecia pa salbaguardiá koralnan etsetera. Dus tambe ta esei ta tuma lugá pa skapa e haf ku tin einan, un haf sumamente gustá pa turistanan ku ta drenta ku yate etsetera. Tur e efektonan ku esei ta bai tin naturalmente. Na Grecia, esey ta locual cu nos tin pa comparti cu abo televidente, cu cientificonan ta haciendo investigacionnan necesario den e caso aki pa salvaguardia esaki cu ta pasobra e ta un un peliger, si si ta un peliger sigur sigur. Bon, esey ta nos notanan internacional mundial cu nos a pasa den dje. Ban pronostico di tempo cu ban pronostico di tempo. Pa nos para ketu riba e tempu awe bo ta mira 26 grado tanto na Aruba, Kòrsou i Boneiru. Esaki ta pronóstiko di tempu di meteo ku ta kompartí esaki ku nos dies minüt pa ocho. Esaki ta pronóstiko di shete dia. Bo mes ta mira aki riba bo imágennan un total di 26 pa 30 grado. Esaki ta e averahe ku tin 20% chèns di awaseru. Tene kuenta ku esei sigur awaseru ku ta djis pasa hero ei. Ku ta kai awe djarason, sí, tambe djabièrnè i den fin di siman. Mas di e detayesnan ku bo ta mira unda ta mas kalor di kua bario, por ehèmpel na Savonet ta 25.7, na Spaanse Water ta 26.2. Esaki tambe bo por subi riba e plataforma di Meteo pa bo haña esei. Kwartier, 31 grado, wow! Klein Kwartier, 31.1 grado, mas kayente esei a keda, esei ta midi. Ban pa e weer di Hulanda, ban pa e pronóstiko di tempu di Hulanda, solo nos pa nos hendenan di Ommoord ku naturalmente standaard ta den sintonia. Nos hendenan di Rotterdam ta dies grado, ok, el a baha un tiki ei atrobe, poko dia ta dieseis, diesinku, awor ki ta na dies, nuebe pa dies grado, dus esei ta pronóstiko di tempu di Hulanda, Groningen, Leeuwarden, nos hendenan di Den Helder, un saludo pa nos hendenan di Amsterdam, Mi hendenan di Belmer kon ta? Mi brother Ochoa, bo t'ei? Saludo pa Ochoa, Rocky Sparing, Anthony Sparing tambe ku ta den sintonia. Bon, nos ta bai pa un bren komersial, shownan pa nos prepará nos sala di entrevista, paso nos tin un un entrevista interesante. Entregá bo arma i skapa un alma, ok? Entregá bo arma i skapa un arma. Mas di detaye esei nos tin señor Imro Zwerver djisei despues di ku bira e komersial aki. We are sitting here today united as the police forces of St. Martin, Curacao, Aruba, and Caribbean Netherlands to deliver an important message. Illegal firearms and gun violence threatens all our islands. These crimes don't stop at the borders. They move between our communities and concern us all, which is why we are taking joint action against firearms. Nos tur komo hefenan di e diferente kuerponan tin e mesun vishon. Esei ta pa tene teritorionan di Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Saba i Statia safe i liber di arma di kandela. I esaki nos ke logra ku bo koperashon. Entregá bo arma di kandela ilegal i yuda nos desarmá nos islanan. E responsabilidat ei ta di abo ku nos huntu. Nos ta hasi un yamada kla i respá. Si bo tin arma di kandela ilegal, tuma bo responsabilidat. Entreg'é. Arma ilegal no tin lugá den nos komunidat. E akshon aki ta brinda bo un oportunidat pa entregá bo arma di kandela sin bo wòrdu persiguí penalmente pa poseshon di arma. Kada arma ku wòrdu entregá ta un arma ménos ku por kousa daño na un persona. Hasi e desishon korekto. Entreg'é. No pèrdè e oportunidat aki. Paso si abo no bin tres'é, nos ta bin busk'é. Polis ta bai aktua riba kada tep, notifikashon òf indikashon di posishon di arma di kandela. Si despues di e periodo aki enkontrá bo ku esaki, lo persiguí bo penalmente ku tur peso di lei. Laga nos ban komprometé nos mes komo siudadanonan síviko pa tene nos islanan liber di arma i yuda salba kada alma. Organisashon ku ta sirbi i protehá, esei ta nos kuerpo polisialnan di tantu Sint Maarten, Best, Aruba ku a join forsa pa nos ban kombatí konhunto komo nashon e problematika di armanan ku tin den nos pais i ku tur e konsekuensianan ku tin den esaki. Un kampaña ku ta papia pa su mes, entregá un alma, skapa un alma, esei sigur Ta un bon inisiativa pa asina ki kombatí e problematika seriamente aki ku tin den nos komunidat i mas den detayes di esei nos ta ban haña nos ta den un studio huntu ku nos señor Imro Zwerver ku ta bosero di kuerpo polisial. Señor Zwerver mòrgo bon dia, danki pa aseptá nos invitashon riba un tema sumamente ku ta delikado i tambe preokupante den nos komunidat. Sí, un felis dia pa bo tambe, señor Scarbayo, un felis dia pa tur esunnan ku ta sigui nos. I danki pa mi por ta den estudio awe meinta i asina duna algu di informashon tokante di e akshon aki di entregá bo arma i skapa un alma. Nos tin ku bin ku tipo di kampañanan aki ketu bai lamentablemente señor Zwerver pasobra komo kuerpo polisial aki na Kòrsou ki boso ta tuma nota di dje? Sí, bèrdat e asuntu di posishon di arma ilegal den nos komunidat e ta preokupante. Nos ta tuma nota ku tin un kantidat grandi praktikamente diariamente di violensianan ku ta tuma lugá kaminda arma di kandela ta envolví. Nos tin kasonan kaminda ta pasa tira riba outo, ta pasa tira riba kas, pero bo tin kasonan tambe kaminda personanan mes tambe dirigí ta wòrdu tirá. Bo tin kasonan di violensha relashonal kaminda ku arma di kandela tambe a hasi su entrada lamentablemente. Pues situashonnan sumamente preokupante i e ta bira aun mas preokupante Ora ku nos mira ku te hasta tin bia den diferente dje kasonan aki personanan inosente ku no tin nada di haber ku e situashon ku den momentu ei ta tuma lugá, reglamentu di kuenta entre personanan ta tuma lugá, tambe ta bira víktima. Dus pa e motibu ei nos ta kere ta na su lugá pa banda di e echo ku nos ta kere kada hende mester tin e responsabilidat i e sivismo di nan mes sòru di no ta den posishon di arma di kandela ilegal òf personanan ku sa indiká esei na nos ku tin armanan ilegal, nos ta kere tòg e tipo di kampañanan aki ta stimulá tòg i nos ke duna oportunidat, laga nos yam'é un sorto di periodo di grasia na personanan ku ta den posishon di arma di kandela ilegal pa entregá esakinan sin ku nan ta wòrdu persiguí penalmente. Televidente y radio oyente, bo tambe por participa na e entrevista aki. Intercambia cu nos bo pensamento, pregunta cu bo tin na señor Imro Zwerver. Nos a haci bo pregunta via nos sistema di WhatsApp, e number cu ta pop up den nos screen, 565 5888, e problematica di arma. Nos tin un campaña, Entrega bo alma, scapa un alma. E kampaña aki ta nesesario den nos komunidat pasobra manera materia kaba señor Zwijber ta indiká ku nos ta tin un problema seriamente aki na Kòrsou. Kon esaki ta bai den su totalidat señor? Na promé lugá kiko ta un arma ilegal? Bon, fásil pa tur hende por komprendé, un arma di kandela, den e kaso aki nos ta menshoná spesífikamente arma di kandela, dus nos no ta referí na un kuchú òf kalke otro arma ku no ta arma di kandela. Pero di tur manera e ta un arma di kandela ilegal kaminda ku bo no tin un pèrmit, laga nos bisa di di gobièrnu pa bo ta den posishon di e arma aki i ku ta wòrdu usá naturalmente tambe ku e propósito pakiko bo a hasi e petishon pa e arma i a haña outorisashon di esaki tambe. Oké, kon e prosedura ta bai soos Weber? Ami ku tin un arma, ya, mi a kumpra un arma ilegal pa mi protegá mi mes, mi kas, sa, mi a den situashon ei, mi ke entregá mi arma. Kon mi ta hasi esaki? Sí, ta bon pa mi bisa ku e un bia mas trobe e inisiativa aki ta un inisiativa ku a sali for di e Kolegio di Hefenan di Kuerpo Caminda cu e ora ei e diferente cuerponan di antes Antia Hulandes a uni forsa pa di e forma ei riba tur isla practicamente of casi simultaneamente nos cuminsa cu e accion aki caminda cu ta duna comunidad posibilidad pa por entrega nan arma di candela ilegal. Ta bon pa mi bisa cu e meta di e accion aki ta Pa nos redusí presensia di arma di kandela ilegal riba e diferente teritorionan, pero tambe pa nos redusí e kantidat di aktonan di violensia ku ta tuma lugá kaminda tin arma di kandela tambe enbolbí. E akshon aki na Kòrsou, pasobra kada isla a keda tòg ku nan, laga nos bisa, libertat i outonomia di kon nan ta bai duna mas kontenido na e akshon aki. Pa lokual ta trata Kòrsou, e akshon ta kuminsá dia dieseis di mart próksimo, pues otro siman djaluna. Anto e ta di djaluna pa djabièrnè. Dus bo por entregá e arma entre ocho or di mainta pa tres or djatardi. E arma ta wòrdu entregá na Ministerio Públiko, enfrente di Cinelandia, na Wilhelminaplein, sí. Einan e arma ta wòrdu entregá. Nos ta pidi tur hende ku ta bin entregá e arma pa paketá esaki bon. Ke men no bin ku e arma den saku, den bo saki kason òf lòs den man, pero hink'ele den un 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 hasié un pakete bin kuné lorá den un papel, papel maron manera nos ta bisa, tape, anto hink'é den un saku. Bo ta tres'é ora bo yega na Ministerio Públiko einan, e personal di seguridat ta guia bo na e oficina caminda e arma ta wordo entrega. Ora bo entrega e arma einan e ora ei bo ta bini na remarke pa un cantidad di cen, e ta entre 300 pa 750 florin. Einan ta determina tambe a base di cierto criterionan kico ta e montante cu bo ta haña. Ta bon pa mi menciona acerca tambe ku na momento ku bo entregá e arma ta bon pa bo tin un identifikashon huntu ku bo. E identifikashon no ta pa nos persiguí bo pasobra manera nos a indiká bo por konta ku bo no ta wòrdu persiguí pa posishon ilegal di arma. Pero debí ku bo ta haña sèn a kambio e ora ei nos ta bisa pa nos administrashon i pa por responsabilisá ku sèn a bai pa tal persona, pa bo parti di administrashon e ora nos mester por registrá si ken a haña sèn. Bo por ninga e sèn tambe? Sí, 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 naturalmente. Bo por bisa tambe, tende, mi ta bin entregá mi arma, pero mi no ke pa por ta mi nòmber ta riba e parti administrativo aki. Dus ora bo ta bisa, tende, mi no ke sèn, pero mi a bin entregá arma. Esei tambe ta posibel. Sigur ku sí. Sí, dus esei ta e situashon wak e kampaña òf e akshon no ta bai dura largu, ta djis algun siman, ke men ta p'esei nos ta pidi tur hende pa mesora ku e akshon kuminsá, nos ta spera ku djaluna mes dia dieseis lo tin rei largu fetrempan na Ministerio Públiko einan pa asina ei por entregá e arma pasobra na momento ku e Nos stòp ku e akshon, anto e ora ei tur arma ku nos konfiská, e ora ei bo sa ku ta e prosedura normal di ora ku nos konfiská arma, ku nos hasi detenshon etsetera. Ta bon pa mi bisa si ku miéntras tantu ku e akshon ta tumando lugá, pues den e simannan kaminda e posibilidat ei pa siudadanonan ku tin arma di kandela ilegal entregá esaki, Pa mes na mes momento nos ta kontinuá ku nos akshonnan i kòntròlnan preventivo pa ku arma di kandela. Sí, ke men di si nos bai listra por ehèmpel na un sitio kaminda nos topa hende ku arma di kandela, bo no ta kai den e parti di akshon aki pasobra bo no a bai entregá bo arma. Pues den momento ei bo ta bo ta wòrdu detené, arma ta wòrdu konfiská, pues e prosedura normal ta sigui. Ta sigui normal di e kaso ei. Sí. Si mi no ke presentá na tèmpel den Punda, mi por hasi un yamada, bo sa preferibel bo sa bin busk'é òf e kaso aki, bo sa tin hende tin e. Sí. Bo wak, semper tin posibilidat ku laga nos bisa bo mes no ke bin, bo por laga un hende tres'é pa bo tambe. Esei, esei ta, no ta problema pasobra Wak, pa nos no ta no ta importante ken a bin trese e arma. Pa nos e meta ta ku nos a kita un arma mas for di kaya. Ya? Anto esei ta e lokual ku nos ke ke men di no ta importá nos ken a bin trese i i importante pa nos ta ku Nos a purba di skapa un òf mas alma. Wak, ta bon pa mi bisa tambe, pasobra nos ta tuma nota ku tin henter un diskushon ku a lanta, anto diskushon semper ta bon, anto semper ta bon pa nos por, sí, semper ta bon pa nos por duna informashon pa nos por splika esaki. Wak, den nos komunikado di prensa ku nos a saka, pasobra esaki ta un akshon ku kuerponan polisial ta hasi simultaneamente huntu ku Ministerio Públiko di e diferente islanan. E diskushon a bira entre over di e asuntu di sèn. Ya ku na Kòrsou nos ta duna sèn na e kriminal ku ta den posishon di un arma di kandela ke bendí na moda di papia nos ta. Sí, premié. Sí, nos ta premié, ya. No ta esei ta e punto, pasobra nos a bisa tambe ku bo no mester konsiderá e echo ku nos ta duna sèn komo ku ta kumpra nos ta kumpra e arma bèk seka bo. Nos komo komo hustisia no por kumpra e arma seka bo ni lo no kumpra e arma seka bo pasobra nos no a bendebe. Ya. Lokual ku kiko ta e sèn ta? E sèn ku nos ta duna ta hustamente un insentivo pa nos por motivá hende bin entregá nan arma di kandela ilegal. Bo comprende? Dus esei esei ta e motibu pakiko nos ta nos ta duna e sèn. Anto nos sa ku tin hendenan por ehèmpel ta kumpra un arma di kandela 2000 eldo. Awor si bo tres'el por ta e alma a base dje kriterianan E ta bal, nos ta duna bo seishen florin p'e, ke men di e no ta den komparashon mes di lokual ku bo a kumpra e arma. Pues, e no ta echo ku nos ta kumpra e arma bèk serka bo, pero e ta un insentivo pa nos por motivá hende pa bin entregá nan arma di kandela, anto asina ei nos ta skapa diferente alma, diferente personanan ku por bira víktima di e situashonnan aki. Pasobra kiko ta e parti sikológiko ku ta kana kuné un persona ku ta kana ku un arma òf a disidí di harma su mes? Sí. Bo sa, e ta, laga mi bisa bo, no tin otro palabra p'e ku ta un situashon di strès. Ke men di no laga niun hende gaña bo ora bo tin un un arma huntu ku bo, anto asta mi ta bisa bo komo komo miembro di kuerpo polisial, bo komand'é ku bo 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 tin un arma legalmente den kuadro di di bo trabou, e ta e ta pone un un preshon un responsabilidat enorme riba bo. No? Anto kòrda ku si bo tine di forma ilegal, e e hansha ku bo ta biba den dje konstantemente pasobra bo ta konsiente ku bo tin algu huntu ku bo ku ta ilegal. Ya? Bo e echo ku bo tine tambe ta duna dje otro un banda un sentido di bo sa mi tin arma huntu ku mi ke men di mi por us'el Masha lie, ke men un problema na moda e papia ku bo por a solushoná dor di por a papia òf dor di kana bai loke sea, bo tin e arma di kandela ke men di mi tin e ta pa mi us'é. Ya? Dus e ora ei bo ta bai masha lie mes na rekerí na e arma di kandela aki kaminda bou di otro sirkunstanshanan lo bo a solushoná e problema di otro forma. Ya? Dus anto bo no sa ki ta e momento ku Hustisia ta ta topa bo ku e arma di kandela, konsekuentemente bo ta bai será, ya. E mañan djus ke ora bo ta porta bo ke solisitá pa apliká pa un trabou, bo komprendé, bo tin ku bai buska un papel di bon kondukta, a ta bo awor ku un karchi di kastigu. Pues tin asina tantu kos, laga bisa desbentahoso ta bini kuné ora bo ta den poseshon di arma di kandela ilegal. Pues mi ta kere e e mihó kos ku por hasi awor aki ta hasi uso di e oportunidat aki pa asina ei bo entregá e arma di kandela anto libra bo mes, bo konsenshi ku tur kos di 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 tur problema anto biba trankil. 5655888 si bo pregunta, hasi bo pregunta liberamente chon, hasi bo pregunta pa asina ki nos por intercambia cualkier informacion cu bo mester awor aki adicional liberamente nos por hacié na señor Imro Zwerver cu ta hunto cu nos aki den studio papiando di arma di candela. Entrega esaki na Ministerio Publico den Punda. E situacion ta serio, por ehempel den un par di luna pasa bo por tuma nota di dos un hoben cu ta kita bida di un otro hoben pa un arma di candela. Nos papia aki di hobennan di diesshete, diesocho aña cu ya a bin perde nan bida, otro cu a su bida cambia drasticamente pa un decision cu chikitu, un cos chikitu cu por trigger pasobra bo tine, dus bo ke bo ta sinti bo fuerte cune, bo ta us'e y esey ta e casonan lamentabel cu tin den e caso aki. Si mi wak aki algun pregunta di nos televidentenan y radio oyente, e armanan cu keda entrega lo keda di test pa mira si nan a keda usa den pasado? Si no, polis mester destrui e prueba, esey lo ta un lastima e ora ey. No mester duna sen pa entrega arma, aki un televidente. Si. Wak, pa locual ta trata, ta bon pa nos ta hopi kla den e parti aki pasobra nos nos ta transparente ku komunidat pasobra nos ta invitá bo pa bin bin entregá bo arma di kandela ilegal anto nos ke ta hopi transparente ta p'esei nos ta papia hopi kla tokante di posishon ilegal di arma di kandela. Esei ta nifiká ku na momento ku bo bin entregá bo arma di kandela bo Bo ta haña e sèn naturalmente si, inmediatamente tambe, no? Bo ta haña e sèn. Si bo ta interesá den esei naturalmente. Anto e ora ei bo no ta wòrdu persiguí tampoko pa posishon di arma di kandela. Pero si tin un investigashon andando, anto e arma di kandela aki ta envolví den e investigashon aki, anto e ora ei naturalmente e arma ta bira parti di e investigashon sí. Ya, anto e persona, por ta laga e ta e persona ku a bin tresé, pero di tur manera si un persona resultá di ta esun ku ta tras di e arma di kandela ku a wòrdu entregá aki, anto bo mes por komprondé lógikamente sí ku bo ta bo ta sali liber di e parti di ta den posishon ilegal, pero pa e akto kometé esei sí ta kana su kaminda normal. Ya ke men e distinshon ei ta bon pa nos hasiele, bo komprendé, pa asina ei un resultá despues ku no a bisa ku bo ta sali liber anto Bo como ne? Dus bo ta, bo ta sali liber pa e hecho cu bo ta den posicion di arma di candela. Pues ta bon pa mi splica, ora por ehempel un caso di asesinato tuma lugar of un atraco lo que sea, bo ta, e hende ta haña e cargo di a comete e asesinato, Pero tambe p'e echo ke tabata den posishon di arma di kandela ilegal. Dos akusashon. Dos akusashon. Awor aki esun di ta den posishon di arma di kandela, si bo bin entreg'é, esei ta kai. Ke men outomátikamente tambe e ora ei bo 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 kastigu tin chèns di bira hopi ménos pasobra ta un kargo bo tin. Ya, ese televidente, ya, e ta un televidente ta bisa, ya, inkreibel ta usa sèn di pueblo pa duna hendenan ku ta ilegal bezig. Ta meskos ku kumpra e armanan mesora serka bandidonan. Ya, minister Zwerver, señor Zwerver para ketu riba e punto Sí, ei, ku ma no ta ma duna, kumpra. sí, korekto, ta ma ma duna e splikashon ei ku e ta mas un insentivo pa hende bin entregá. Anto wak, esei ta e parti, no, ku nos ta bisa hopi bia e focus ta wòrdu kitá for di e lokual ku nos ke, anto ku ta e meta di e akshon ku ta redusí kantidat di armanan di kandela ilegal den nos komunidat i violenshanan ku ta tuma lugá ku arma di kandela. Esei ta lokual ta e meta ku nos tin tras di dje. Anto nos ta verwagt ku den tipo di akshonnan asina aki den tur gremio di nos komunidat nos ta ban papia i nos ta ban enfoká i nos ta ban motivá pa hende entregá nan arma pasobra wak por ta bo no a bira víktima nunka, anto nos no ta deseá pa nu hende bira No, víktima naturalmente. tampoko, pero nos ta biba den un komunidat asina chikitu, tin un kantidat di arma di kandela ta sirkulá, ilegal, armanan di kandela ku ta den man di hendenan ku no mester ta, ya, anto bo no sa ki ora por ta abo òf un ser kerí di bo ta bira víktima di un situashon asina aki. Anto mi ta bisa, laga nos ban enfoká riba e parti di entregá e arma, anto nos redusí e kantidat i redusí e violensianan. Boso ta tin un kampaña asina ki tambe anterior? Sí, sí, nos ta tin un par di aña pasá ta basta awor, kaminda ku tambe personanan ta tin posibilidat durante di un periodo limitá pa nan entregá arma. Nos a haña diferente arma. Naturalmente mei mei nan tambe bo tin armanan tambe ku ta armanan ku ku kasi no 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 ta armanan ku ta sirbi. Pa un manera hendenan ku tin armanan sinkuenta, sesenta aña wardá tambe a bin entregá arma. Pero mei mei nan tabatin armanan tambe di hendenan ku ta ta den posishon ilegal di arma i ku ta armanan bon, nan ta funshonal. Dus e armanan ei tambe a wòrdu entregá. Ja, aki un televidente ta puntra, Sherry Dam tambe ta kai bou di arma ilegal? No, nos tin lokual ku ta e armanan ta e armanan ta bisa ilegal, esaki nan ta ta armanan di hopi bia di jag esei nan. Meskos ta bisa si bo tin e armanan di paintball Airsoft òf airsoft esei nan nan no ta kai bou di e armanan ei. Ya, si, aki un televidente, ya, e televidente, señor Zwerver para ketu riba dje, si e arma ta metí den tiroteo, esaki si ta kai bou investigashon i naturalmente lo keda persiguí si esei ta e kaso ku Si, mester atendé. un bia mas bo ta sali solamente liber pa e parti di ta den posishon ilegal di arma di kandela. Señor Zwerver, danki pa e inisiativa aki. Un bia mas pa nos televidentenan, radio oyente, e ta kuminsá for di ki dia, kuantu siman, E ta anto. kuminsá dia dieseis di mart próksimo, pues djaluna awor. E ta di ocho or di mainta pa tres or djatardi. Bo por entregá bo arma libremente na Ministerio Públiko na Wilhelminaplein di djaluna pa djabièrnè. E akshon no ta bai dura largu, ta djis algun siman e ta. Nos ta Supliká tur hende pa bin entregá bo arma for di den e promé siman. pa asina ei bo sa ku bo a libra di e situashon. Un bia mas trobe si bo no ta interesá tampoko di tuma sèn pasobra bo no ke administrá, esei tambe ta posibel. Un hende por trese arma tambe pa bo, tur esei ta posibel. Great. Esei ta señor Imro Zwerver di Cuerpo Policial riba e campaña aki Entrega bo arma, scapa un alma. Bo conoce un hende, bo ta encurash'é, splik'é tur e detayesnan cu bo a tene aki of subi riba plataformanan di husticia y pa bo sa mas detaye di esaki. Un lider, un mayor, un guia, un hende cu bo sa cu tin un hoben of un persona den posicion di arma ilegal, Tene kuenta ku esei, entregá esaki na Ministerio Públiko. Si bo ke bo ta risibí sèn, si esei no ta e kaso, pero e importansia ta pa bo entregá bo arma pasobra en bèrdat nos ta den un situashon di krísis aki den e paisnan sigur chikitu ku hopi arma shonnan, hopi arma mes, hóbennan ku ta fásilmente yega na un arma awendia. Dus ban traha riba dje komo nashon, ban traha riba dje duru pa salvaguardiá Nos hobennan, personanan ku tambe no bien nan di situashon lamentabel. Ku e informashon interesante aki, nos ta bai pa un break komersial i djis nos ta bek ku mas di Bo Mòru Bon Dia. Kontentu ku sigur bo ta den sintonia di bo Telecrisol Multimedia den edishon di bo Mòru Bon Dia awe djarason 11 di mart 2026. Ey, e tema di entrega bo arma aki a lanta un diskushon fuerte aki shona, a lanta un diskushon sigur sigur den komunidat. Mi ta bai abri liña, mi ta bai abri liña banda di Nuevo Bornei, e laatste blok, laga mi wak ku mi tin chèns di abri liña. Sí, mi ta bai abri liña pa asina ki bo ka interkambiá ku mi riba e inisiativa aki. Ki bo ta pensa, bo pensamentunan ta? Esun ta bisa ta sèn pueblo, e otro ta bisa bo ta desarmá e pueblo i laga e kriminalnan armá. Shonnan hopi hopi ta e puntonan di diskushon mi ta mira e app aki, mi app tambe ta kargá ku e puntonan ku a bini dilanti sigur ku nan ta bisa ya shonnan ta sèn di crime funds nan ta usa pa paga esaki shonnan si nan ta sèn di crime funds ke men tene kuenta kesei sigur mi ta sèn di pueblo en general. Pero nos a double check esei, nos a controla si wak si esei ta e caso. Ya, shona di hopi arma, hopi arma mes riba e lugar aki, shona. Bo tin ke imagina bo cuanto arma tin riba e lugar aki, con facil ta pa yega na un arma di candela. Den wena den no time, diferente prijs cu tin riba mercado, ey nos haci investigacion ey cu men, shona. Jeremio, bo tin un hoben, bo ta un guia, bo ta un lider, bo ta un mayor, wela tanchinan ban enkurashá e hobennan di legu mai e koyo di arma e hòmber. Ta kòrda tempunan ya, tempu di Cedric Broos-nan aki, Ramon Rodriguez, Michael Phillips-nan ei, mi ta kere tempu ei ta tempu di tira kònòpi. Tempu di tira kònòpi anto keda bon bon ku otro. Esei ta e kos ku mi ta kòrda ora mi tene di e hendenan di e tempunan ya, un Cedric Broos, un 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 Michael Phillips, un Ramon Rodriguez, sa Aaron Boekhout, sa Aaron Boekhout un Aaron Aaron ta mas un lover boy, Aaron ta mas un guy bringadó no. Aaron Boekhout ta ser mas un lover boy nan aki, pero Cedric Broos nan aki, Michael Phillips, Ramon Rodriguez, nan guy masha fafelu mes nan ta ta e tempunan ya. Tira konopi, tira konopi sho na ril konopi. Anto haña sla tambe no, haña sla duna sla bek, pero nan ta keda bon bon ku otro. Nan ta keda bon bon ku otro, siguiente dia bo ta mira nan ta kore baiskel kore huntu asina aki den grupo. Pero ta nan ta karate, taekwondo, p'esei nan mayornan a manda nan taekwondo, karate ku kickboxing pa siña disiplina. Esei ta e tempunan ya, tempunan ya ta konopi ta tira. Ora aki ta bala ta skeiru. Es un problema serio nos tin den e comunidad aki. Si cuater seis un cuater bia ocho, laga mi sa bo opinion y bo comentario riba e iniciativa aki of cualkier otro, nos ta habri e liña aki rato na cuater seis un cuater bia ocho pa asina ki nos por intercambia riba e topico aki. Arma di candela, entrega bo arma, scapa un alma. Esey ta e iniciativa cu ta bini for di e cuerpo policialnan den Reino, shonnan. Bon. Ban sostené e parti aki. Bon, debí na tempu nos ta ban pero nos nos ta ban notisianan deportivo. Nos ta ban un rato para ketu riba aspektonan deportivo un rato asina aki. WBC, e deporte di World Baseball Classic ku a hala hopi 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 atenshon mes. E partidonan ku ta very excited mes pa bo wak esaki sigur sigur den e temporada aki di World Baseball Classic. Lamentablemente nos no por a sali for di e porta grandi. Laga mi pidi puntra Ramon mesora tambe pa check den un reportahe di ayera di Glenn Thomas di WBC. Un reportahenan ku ta keda si pa ku Tele Curaçao Multimedia ku ta na Miami. Di parti di departamento Telenoticia tambe, ke men Tele Curaçao Multimedia te na Miami aya haciendo reportahenan pa abo aki na Kòrsou pa bo sa kiko ta sosodé i huntu ku Glenn Thomas i Clinton Kirindongo representando Tele Curaçao Multimedia aya na Miami den World Baseball Classic huntu ku Home Team por sierto haciendo nan reportahe un djis nos ta ban pasa e parti di reportahe aki pero prome ke esei tin mas yu Kòrsou ku tin impakto aya na WC pero den otro ekipo. Por ehèmpel, den e ekipo di Nicaragua. E ekipo di Nicaragua nos kòrda nos tambe Simon, si, nos kòrda Randall Simon, nos kòrda e tempu aya tambe ta un di nos yunan di Kòrsou ku a profilá den Grandes Liga, un di e laga nos bisa E most fearing bat den temporada e su bateo tabata sende tabata un di nos heroenan tambe un di nos leyendanan yu di Kòrsou ku a ta profilando den ekipo di Nicaragua nos a kòrda kiko Ozzie Albies a hasi ku Nicaragua kibrando nan soño pa gana e prome partido di historia Pero Ozzie Albies tabata tin otro intencion cu e bala. Yo sa cu nos tin un reportahe di Jan Putz. Atencion nos hendenan di Aruba, Jan Putz TV. Cu a conversa tambe entre otro cu Randall Simon, tambe Glenn Thomas a tambe asisti un djis nos ta pasa e reportahe. Pero ban pasa pa e entrevista interesante aki. Nos ta conversando cu hitting coach di ekipo di Nicaragua, Chulo Simon. Chulo, mi ta kere un diferente uniform, pero mesun trabou. No, claro cu si, claro cu si. Un bendicion por ta aki nanan, awo ke representando Nicaragua y mi ta agradecido na Dusty, na Dusty y Nicaragua cu a confia den mi, cu cu abilidad y talento cu mi por yuda nan bira miyon y y tin un tremendo serie. So tur cos ta bayendo bon, den nomber di Dios. Kon kon e reakshon tabata ora Dusty yama bo i sa bo ku ke bo forma parti di su staff? Honestamente tabata algo ku mi no a pensa inesperá. Lo manera pasobra manera nos ta bisa Dusty ta un leyenda, nos tur sa. I pa e por a pensa riba mi di tantu hungadó, head coachnan ku e por a pensa, el a pensa riba mi, so pa mi ta algu espesial ku mi Ku di nun manera mi por a bisa ku no. Chulo, awe bo ta bai ta den dugout, oponente di ekipo hulandes. Kon e sintimentonan ta? Kon bo papia ki gana prome ku prome ku BP? No, ta algu algu bunita. Bo sa mira manera Shai, Pachito, Ama, Hailey, tur e gainan ku mi tabata huntu kuné na na 2006, 2009 ta algu speshal. Ku manera mi sa ku mi ta di otro banda, pero e amor i kariño ku mi tin pa nan Semper te pasobra ta muchanan ku mi a yuda henter mi bida for di kuminsamentu. Esei ta kosnan ku semper bo tin den bo kurason di bo mente i nunka lo lubida. Ke men gana of pèrdè awe bo kurason ta kontentu? No, gana, gana si. Pèrdè no por pèrdè, gana di ku gana. Bo komprende ke mei so, so ta pero momentunan speshal. Por ultimo Chulo un saludo pa Puts TV tambe ku ta kina ta cover e Kingdom Games aki y sigur tambe e fanatica di baseball di Aruba Kòrsou ku semper ta volg. No hendenan di Aruba mi ta stima nan p'esei nan mi kurason semper ta ku hendenan di Aruba Puts ta mi ruman e mi stima e mundu hopi bendishon pa boso danki pa por a bin manera ku nos tur semper ta Apoyá nos hendenan bo ku manera ku boso ta tuma e tempu pa bek nan serka mi tambe. So mi ta hopi apresiá ku esei i hopi bendishon. Nos ta mira otro bek atrobe pronto den nomber di nomber di Dios. Un saludo pa mi hendenan di Aruba, un abraso pa mi hendenan di Oranjestad. Esei ta Jan Puts TV ku a entrevistá Randall Chulo Simmons, un di e grandinan. Un di nos inspirashonnan ten su tin den e bateo ei. Nos tabata ta ketu bai orguyoso di Randall Simmons den momentonan aki hitting coach di Nicaragua, un di e grandinan ku sigur tambe ta profilando aya na World Baseball Classic. Yunan di Kòrsou sigur sigur. Ban pa algun resultado, algun standing, nos wak e bracket tambe. E resultado di diferente di e e poolnan ku tin di WTC, WBC, resultadonan di rondanan final ku a sosodé, esunnan ku a klasifiká pa bai e partinan di kwart final etcetera den direkshon di World Baseball Classic. Aki bo ta mira e single elimination quarterfinals and championship round pendiente pa mas resultado sigur sigur dja march Diestres di mart, mitar di shete, Korea lo enfrentá e ganadó di Pool D. Segun mi ta esei ta nan ta bin kontra di Santo Domingo. Pendiente pa mas esaki ta e bracket ku nos ta kompartí ku abo televidente i radio oyente di e resultadonan di Kwart final y championship rounds di World Baseball Classic 2026. Tremendo partidonan cu tin atras di lomba sigur. Ora bo mira e partido di Puerto Rico contra di Panama tabata very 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 hot. Hopi cayente mes. Bateo tras di bateo. Esaki ta e resultadonan di e pool, e standingnan cu bo ta mira Puerto Rico na prome lugar sigui pa Cuba, Canada, Colombia y Panama. Dus naturalmente Puerto Rico ta sigui pa clasificacion. Merca, Italia, Mexico, Merca ta liderando e pool B. Na Tokio, esaki ta tuma lugar na Tokio, Japan liderando esaki, men Japan cu Korea ya a clasifica. Venezuela y Republica Dominicana tambe a clasifica caba den pool D, esaki nan e weganan cu a tuma lugar na Miami, Tokio, Houston y San Juan. Esey ta e parti di 2026 World Baseball Classic cu sigur amantenan di baseball ta aan het smullen di e dushi partidonan cu tin n'e momentonan aki. Ban pasa pa e reportahe cu Glenn Thomas y hunto cu Clinton Quiridongo ta haciendo na Miami di nan ta cover henter e weganan di di Reino Hulandes den e caso aki y tambe otro aspectonan cu a bini dilanti cu bo a tuma nota den dje den bo telenoticia. Ban pasa pa e reportahe di World Baseball Classic di Miami di Home Team Telecuraçao Multimedia aya na Miami. E World Baseball Classic ta continuando aki na Miami y manera nos a anticipa bo caba ayera, E ekipo hulandes a keda eliminá. Despues ku nos a pèrdè 12 pa un kontra di Repúblika Dominikana, teorétikamente e posibilidat lo por tabata tei pa un puesto den e di dos buèlta. Sin embargo, e derota di Israel a pone ku tur e speransanan di Hulanda a kai pèrdí. Esei ta nifiká ku awe, na e momentunan aki nos dungando nos último partido kontra di Israel, por sierto, pa bai mira kua di e dos ekiponan aki ta keda komo number tres den e pool D aki. Manera nos a informá bo kaba, Repúblika Dominikana i Venezuela ta e dosnan ku lo kontinuá pa e siguiente buèlta. Mañan anochi nan dos ta topa otro pa determiná ken ta bai komo number unu i ken ta bai komo number dos den e pool D aki. Nos a probechá pa kòmbersá ku algun pelotero ku nos tin hopi tempu sin skucha nada di nan, entre otro Jair Jurrjens. Nos ta kòrda Jair Jurrjens tabata tei den e promé World Baseball Classic 2006, n'e momentu ei hungando na Puerto Rico, i Chulo Simmons tambe nos ta kòrda na Puerto Rico hungando na 2009. Pues, Nos a pensa lo ta bon pa nos ban skucha di nan kon nan trayektoria a kontinuá. Nos sa ku Chulo Seman ta na Nicaragua i einan e ta awor aki komo bench coach aki na Miami pa ekipo nicaraguense. Ban skucha nan deklarashonnan. Kon e preparashon a bai pa e World Baseball Classic aki pa ku picheo, e plan ku bo ta tin ku traha, tur es etcetera? E plan lo kuminsá Laatste december ku mi a bai Kòrsou, mi a bai spesial wak tur e gainan yòn ki tira pa pone wowo. So hopi tempu selekshon Hulanda no ta bai yendo Kòrsou. Anto mi ta kere hopi coach la Hulanda no ta tin bista di tur e gainan yòn aki. Anto mi a bai serka de Caster, nos amigo de Caster, mi a wak e gainan aki tira, mi a keda sorprendí. Ta straño ku ku nan ta bisa nos no tin pitcher. Nos tin basta bon hopi gai ku ku bon brasa. Tin hopi ku ainda mi no a wak ku ta e plan despues aki pa mi kuminsá bula aki aya, kuminsá wak pone tuende riba e mapa pa nos tin den futuro ku ya ku nos tuma e desishon pa kuminsá traha un selekshon nos tin ya video, datasnan ku por yuda nos tuma un mihó desishon pa traha e tim huntu. Bo tin idea tambe di sigui tambe profeshonalmente ku e parti di tekniko aki? Ta tin par di oferta, ta tin par di oferta. Mi a papia ku Atlanta laatste prome mi bini. Mi ta bezig ta poniendo stapnan ei for, pero mi no a disidí si mi ke hasi ainda. Mi amigunan chikito ainda, mi ke pasa mas tempu posibel ku nan. Bo sa kon den mundu aki bo ta pèrdè hopi hopi kos, bo mande? Mi a duna mi mes la beisbòl binti aña, tin ratu mi awor ki mi chèns pa mi hasi loke mi ke, pero si e oportunidat korekto bini, no mi ta kere mi ta bisa no. Bendishon na tur nos pueblo di Kòrsou, kurason semper pa mi pa mi hendenan pasobra mi stima mi isla i orguyoso i tambe di por tin ami akinan na Nicaragua ku un leyenda pasobra Dusty Baker ta un leyenda. Bo manera ta un persona ku mi stima ku mi tabata huntu kuné ku Cubs na 2003 komo mi manager i mi ta orguyoso ku e por a pensa riba mi ku ku mi por a bin ku mi akinan na Nicaragua pa yuda e mucha yòngnan aki pa nan por hasi ahuste bira miyon batedor ku nan por. So mi ta kontento di ta di ta akinan bèk atrobe den Baseball Classic. El a splika bo Duna bo un splikashon kon bin el a pensa riba bo? Honestamente mi a puntr'el, mi a puntr'el siman pasá mi a dun'el danki pasobra di bèrdat mi no haña posibilidat pa bis'el danki unu unu i mi a bis'el danki pasobra manera nos ta bisa no sa mi tabata tin hopi aña ku mi no tabata mi no tabata ta den so pa e por a pensa riba mi el a bisa mi ku e tabata pensando riba un persona ku promé por a papia e idiomanan i ora el a realisá tambe ku mi a hunga na Nicaragua tambe, sopeta ta algu speshal i esaki klase pelotero i ora un palabra grandi ku el a bisa mi ta ku e ta ta ke un persona ku e por a konfia den dje. So esei ta algu ku a buta mi sinti mi mes orguyoso di mi mes ku tantu kos ku mi a hasi den mi karera ku nunka Kosnan bon ku bo hasi nunka por wòrdu lubidá. I mi ta agradesido pa e konfiansa ku e ta tin den mi. Mi stima bo mundu, danki pa e bon trabou ku bo ta hasi pa tur nos muchanan, pa tur nos hende di Kòrsou, henter bo bida. Mi ta hopi orguyoso di bo, mi bròder. Chulo Simmons, manera semper agradesido pa loke Home Team a bin ta hasi ultimo añanan. Ku e informashon aki, ku e deklarashonnan aki, entrevistanan aki mihó bisa di tantu Jair Jurrjens i tambe Chulo Simon, nos yega na final pa loke ta nos reportahe pa awe, pendiente awe nochi pa mira ku nos ta sali di e porta grandi i keda komo number tres den e pool D aki. For di Lone Depot Park, Miami, Florida, ami ta Glenn Thomas. Danki na Glenn Thomas y Tele Curaçao Multimedia. Tambe bo Telenoticia cu tabata na Miami, of cu ta ke tu bai atrobe na Miami to, empaketando maleta pa tur hende regresa cas bek. Asina nan ta bisa, a bai man bashi, a bin man bashi. No bai cu nada. Pero ya shona, nos tin cu sostene nos ekipo, paso ora cos ta bon nos ta celebra, ora cos ta menos bon tambe nos tin cu sostene esaki den tur aspecto, ok. Ban cor bin Corsou bek, ban Corsou aki nos ta ban basketball local, pero basketball femenino, nos tin cu promove e deportenan aki tambe cu ta mas cu djis baseball so, permiti mi djis touch up aki, awe nan di mi manera luangu bisti. Mi sa, mi sa mi ta kan kita luwango Cedric. Luwango. Amo ta dale dresi luwango we madrali. Ai ai ai, sonan 10 minuto pa 9. Uh, pa ser exacto, ban conoce na basketball. Bo mester mira e. Hobennan femenino aki den March Mania haciendo e deporte tan gusta di basketball y sigur ta algo cu nos ke promove, encurasha, sostene nos damitanan cu ta haciendo bon trabou tambe ekipo e organisacion di basketball femenino aki na Kòrsou cu e campeonato cu nan ta haciendo posibel. Danki na tur e boluntarionan, coachnan y ta mayornan, lidernan cu ta tuma nan tempo pa hiba e hobennan aki salanan di deporte pa nan praktiká e deporte aki. Esaki ta basketbal femenino ku ta den full swing. Danki na señor Gerrit Martis pa kompartí e informashon i detayesnan aki ku nos. Shona, nos ta den nos seshon deportivo. Bo mester sa Erwin Scarbay stima un deporte. Nos ta para ketu riba e aspektonan deportivo, naturalmente ku nan mester mira lus di dia tambe, bon. Nan mester, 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 mester e sosten aki. Dus ta p'esei den djarason i djabièrnè mi ta purba trese esaki mas tantu ku ta posibel. Sa, mi sa, bo sa kisa e sifranan, rapòrt, etsetera, pero e deportenan tambe ta importante. Ban ku mi drag race. Atenshon nos drag race loversnan, famia Broos. A entregá kaba, a kologá hèlm. Tin broos grandi, broos chikí den drag race nan. Yeah, nan ta bezig. Wèl shon nan atenshon, esaki ta e Curaçao Drag Race Series 2026, um, selebrando 55 aña uh, di drag race aki na Kòrsou for di 1971 te ku 2026, uh, Curaçao Car and Bike Expedition, um, opening of the drag racing season 2026. Atenshon, 14 di mart for di 5 or Di atardi te ku djesunor di anochi, Wilhelminaplein bo mester ta den punda kaminda bo ta bin ser rekonosí ku e pilotonan, bo ta ser rekonosí ku e outo, tipo di outo, bròmer, tur, enfin, tur e detayesnan ku ta bai tuma lugá di Drag Racing Association Curaçao, esaki ta Curaçao Drag Race Series 2026, ku e detayesnan, informashon ku nos tin. Si nos wak e fechanan tambe pa nos kompartí esaki ku abo, esaki ta e Drag Race Loversnan Sigur sigur sostené pa Ofisina di Turismo tambe. 2026 esaki ta e kalender di drag. Dieskuater ta bai tin e car show, bike show laga nos bisa aya na Wilhelminaplein. Esaki ta djaweps segun mi dieskuater for di sinku or te ku diesunor di atardi. 28 di mart e promé race ta kick off, e kick off nashonal di Curaçao International Raceway. Kuater di yüli Kareda numero dos ta Summer Speed Fest. Esaki ta na Curaçao International Raceway. September 5, 5 di september, Veloci Madness. Esei tambe ta bay tuma luga. Oktober 24 y 25 e finalnan di Kòrsou Curaçao Finals ku lo bai tuma luga tambe na Curaçao International Raceway. Subi Drag Racing Association Curaçao su Facebook, bishita nan plataforma di Facebook pa bo sa tur e detayesnan, Drag Racing Association Curaçao. Òf 670 9889 si bo outo bin kla, si bo ta kla pa tira kareda. Atenshon Wilmer Yuspian, prepara e brommer òf e Harley pa nos ban test su tempu riba e pista. Dus Drag Racing, Curaçao Drag Racing Series ta na kaminda shonnan prepara bo pa e gran evento aki ta tuma luga dieskuater di mart, Wilhelminaplein. Aki nan bo ta mira e pilotonan ser konosí ku organisashon, e outonan, nan ta abri tapi mashin pa bo wak den motor, tur e nos motorsport amantenan di deporte di motor ku mester ta presensia. Ok, wak. No mishi, no mesa, mi cosa gusta. Ta gami wak e cosa ki ta hasi. Ti bam boom. Ai, daña tur eh, cilinder tur cosa. Ja, amo, eh, e deporte ki ta un deporte karu. Ah, sigur e um, ah, kon ta bisa? Kon ta bisa? No sa si wega lo lubida lo bisa e e piesanan. Ah, bo no hasi wega ku un cilinder, un turbo. Eh? Oversize cilinder y tur e detayesnan ey, Drag Racing Association shonan, 14 di mart. No mishi ke turbo, no mishi ke no, si e auto ta kore duro. Esey bo sa kaba. Nos no a a puntra ku bo tin maki drenta saka un potret bai ke muchanan, hasi un paseo ku e muchanan bo a sòru pa nan no mishi si, tene kuenta ku aspekto di seguridat y sigui e reglanan shonan, ok. 14 di mart, Car and Bike Exhibition, Wilhelminaplein, y nan mester saca portret comparti cu nos, comparti esaki cu nos libremente. Bon, den prome division, segunda division resultadonan, bon duna resultado di esaki. Mientras tanto Ramon prepara e reportahe di Hope. Hope ta back. E gran torneo di Hope. Ta bek na su vek, pero e biaha aki ku bolas tambe. Prepará e reportahe pa nos bin ku tur e detayesnan, e kompetensianan ku nos a tuma nota di dje di organisashonnan aki na Kòrsou, kompanianan ku ta kompetí kontra di otro. Ey, un tremendo ambiente. Aña pasá ta tin kuantu? 60 tim di sòftbòl. E kos ta grandi. E e ta hopi gustá, hopi pidí. FDDK tin e bèk, hoop, pendiente pa nos pasa un reportahe. Wak e vershon mas largu di e kaso aki, Ramon. Asina ki bo mas detayes por bin aserka tambe. Ke men chèk e reportahe den e map aki. Pero promé ke seishonnan futbòl lokal ta den full swing. Aki bo ta mira kaba den segunda divishon e tabla, esun ki tin e tabla di Santa Rosa ta lidera e tabla aki ku 36 punto. Nan a bin gana den final un pa nada kontra Tera Kòrá den final di partido den Pitu. Santa Rosa ta gana nan partido y ta lidera e pool aki cu 36 punto. Tera Cora ta sigui su tras cu 29 punto. Vesta cu tambe bin gana nan partido contra di Citok cu ta na di tres lugar den e caso aki cu 24 punto. Indicor cu ta na 21 punto na puesto number 4. Puesto number 5 SV Atomic cu 20 punto, Citok cu 19 punto, New Song 14 punto, Mahuma 12, Juventud Fortuna cu 10 punto, den boma ya na 9 Juventud Fortuna y na ta clausura e pool aki FC Inter ta clausura e segunda division cu 6 punto. Prome division, esaki ta e tabla di prome division futbol local andando den full swing, tremendo ambiente cu tin den stadion Rignald Jean Francisca e fin di siman aki tambe cu ta djadomingo awo bo mester ta den stadion di Rignald Jean Francisca pasobra nan e partidonan ta continua. Scherpenheuvel, Scherpenè, 32 punto, liderando esaki mesora su tras Jong Holland cu 4 punto diferencia, ki nan ta na 28 punto na segundo luga. Jong Holland, Victory Boys na di tres luga cu 27 punto. Jong Colombia no masha leu cu 26 punto su tras. Inter Willemstad ta comparti punto cu Jong Colombia, 26 punto. Centro Dominguito, atencion Floran! Oye Vernel, kiko ta dal bo voetbal school pa bo por sostene bo ekipo Vernel? Centro Dominguito, 20 punto na puesto numero 6 y Centro Deportivo Barber na shete luga cu 18 punto. Undeba, e team di Banda Bou cu 13 punto. Atletico Saliña, 9 punto. Anto SUBT ta clausura e Tabla di prome division 2025, 2026 cu dos punto, ok? Atencion Vernon Floran homo, Centro Dominguito. Ay ay ay, Cedric Bros, yo no sé nan di Dominguito cu ta na di seis lugar, kico ta? Dal bo san voetbal school, los e rudia nan, hunte cu Gris, kico ta? WD 40 na e enkel, Pa lo subi e parti. Ey, dal bo WD 40 tra aki. Ah, asina mi ta bisa un adó ora mi ta riba veld. Nan ta yama asistencia dal nan WD 40 pa nan sigui. Vamos hacer no, hamstring. Ah, mira aki, mira hende ta kue hamstring tene tur dos pia. Ay, ay, ay. Ey, no hasi wega ku e leshon, entende? Ah, mi fisio, fisioterapeuta ta subi veld na kareta ku WD 40 ta spuit. Pa los e kos, ya, mi shora no hasi wega. Ya, asei ta, bo tin ku keda mantene bo kondishon, bo tin ku keda kana, bo tin ku keda move pa tene e hamstring nan. No tin nada mas doloroso ku un un djaka den hamstring. Bo ta keda Tijf, tijf bo ta keda yu. Para ketu, shona no hasi wega. Mi mes komo refri tin bia ta sinti kosi den media nochi nei. Ora bo dal un hap rek asina aki, eh eh, hamstring no hasi wega shona. Ey, 5655888, intercambia ku mi riba e sistema di WhatsApp. Nos ta den nota deportivo, informashonnan amplio di deportivo. Ban hoop ku mi. Atenshon Valerie Stins, un di e pitchernan estelar e tempu nan ya den hoop. Dominando Monticulo den softball, Valerie Stins. No e bora bati, ban pa informacion di Hope. Nos tin SBAP, MCB, Aqualectra, Tele Curaçao tambe un tempo, Rashid, sè. Tempo den di Michael Phillips nan ku Wet Look. E, nan a participa na e torneo di Hope. Gana tambe segun mi, segun mi, segun mi. Nan a gana tambe, Michael bisa mi un bia. Ban pa e reportahe aki, informacion di Hope. Mi kuminsá ku e último. Mi mester bisa ku Hope tin un meta ku e entradanan òf parti di e entradanan ta wòrdu destiná na algu karitativo. Esei ainda nos tin kabi definí tòg e aña aki. Mi ta wak señor Paz. I di otro banda nos ta kuminsá 28 di mart próksimo, lo ta promé fecha, pero nos lo tin e apertura ofisial dia kuater di aprel. E ultimo fecha mi no sa for di memoria, mi no sa for di cabes, mi ta kere señor Paz ta mas mas bon cu mi eynan, dus. Anto tin fecha nos tin vèlda reservá te ku tres di mei. Depende di kuantu ekipo bo tin, anto kon bo ta bai usa e parti. E weganan prinsipalmente ta bin ora djabièrnè, djasabra, djadumingu. Sakando e dianan bo tin tene kuenta e dia di dia di seú, seú na seú den pariba ku seú pabou, e fechanan ei no, pero tur djabièrnè, djasabra, djadumingu lo bai tin wega te ku tres di mei. Manera nos a bisa hoy na nos a cuminsa cu e ultimo e ta un un punto mi mester bisa señor Scalvaiga sumamente agradecido cu nos no a para ketu riba dje nos mi ta kere nos tin cu bay den nos seno y a pone esaki riba mesa anto tuma un decision riba dje pues ainda nos no a tuma e decision ey pero nos ta sumamente agradecido cu e nos yama e tip balioso aki. Ku nos por tòg evaluá si nos ta dediká na na hende. Bola speel softbal tegen de Noord-Wijnen? Sí, sí. Bon pregunta tambe. Esei ta e kaso. Nos a nos a mira ku Nova Nengelen bo tin e oportunidat pa bolas, bo tin e oportunidat pa softbal i awor asta padel. Pues nos a bisa si nos por pone bolas sigur huntu ku softbal, e bolas tambe ta krea un ambiente sosial i bo por hunga el e mesklá. P'esei e manera Jordan ta bisa ta di mix. Dus mester ta un team ku kabayeros i damas, asina bo ta kontribuí na e parti sosial i tur kos por tuma lugá na Van Engelen, pues einan ta bira e sitio kompleto di hoop. Pues bo por move entre softball ku bolas, bini bèk i un dje kosnan ku nos ta nos ta tumando atenshon riba dje. Nos mester bisa for di awor aki ta algu ku señor Kwan a hala atenshon fuerte riba dje pa e kompanianan sa ku ora nos traha e skema, e schedule di bolas ku debidamente lo tene kuenta ku e schedule di softball. Pues bo no ta bay buta e mesun empresa na e mesun ora tin wega di softball i e tin wega di bolas. Pues pa e kompanianan ta trankil ku nan por inskribí pasobra despues ku traha e skema di softball lo traha e skema di bolas teniendo kuenta ku e orarionan ku e ekiponan tin na nan weganan di softball. Ku ta algu ku nos bai purba nobo den e torneo di Hope kual ku ta e parti di Bolas Criollas kual ku ta algu ku ta hopi hopi konosí den nos ku ta di Kòrsou akinan vooral torneonan ku ta hunga henter aña. Anto nos a sinta brainstorm anto nos a pensa ke aña aki pa nos kuminsá kuné komo algu chikitu den Hope nos ta kuminsá purba dos siman kuné anto konfiando ku e ta bai bira algu eksitoso pa otro aña nos hasiel mas grandi. E mei aña aki, ora ku nos tin apertura kuater di aprel, nos lo kuminsá mesora tambe ku apertura pa bolas krioyas. Komo ku ta algu ku nos a disidí den pitu ku nos ta bai hasi, nos no a disidí ku nos ta bai ku dos kategoria, kual ku ta femenino i maskulino. Nos ta preferá e ora ei ku e aña aki nos ta kuminsá ku e timnan ta hunga di mix. E kuponan lo bai ta limitá e aña aki, komo ku ta dos siman, nos no ta bai tuma hopi tim, pa nos no haña e karga ta bin baha muchu riba nos, muchu pisá. Dus e timnan ku ta interesá, si bo tin gana di partisipá den e promé edishon di Hope Bolas Criollas, bo mester inskribí na tempu, hasi bo petishon mesora pa nos por tine, pa bo tin bo puesto garantisá den e torneo. Bueno, esei ta e torneo Hope ku ta bai tuma lugá kuater di aprel, e apertura ta kuater di aprel. Inskribí bo kompania, bo hungadónan na tempu, prepará bo roster, pasobra ta softball, bolas i djisei, kisas padel tambe ku ta aden ku ta hopi konosí awendia. Bo ta hunga padel? Inskribí, inskribí mesora rápidamente shona un torneo sano, kompetitivo, kaminda bo ta sosialisá, bo ta Ser a konosí ku amistatnan nobo, ey, dushi, dushi vibe mes ku ta bai Tina van Engelen na su vèk pendiente pa esaki. Mas di desaroyo naturalmente FDDK ku ta sostené esaki. Dus nos komo Tele Curaçao Multimedia Plataforma naturalmente nos tin ku brinda e oportunidat pa promové e tipo di deportenan aki, e inisiativa aki. Sigur sigur nos lo sostené. Nos ta pendiente, shownan, atenshon, prepará e brasanan Ah, prepara e rudianan. Wan kuminsa kana, kuminsa train lòsnan pa asina ki ora bo ta kompetí, bo ta bon fit pa e kompetensia aki. Great, great, great. Mi por warda kuater di aprel e kos aki kuminsa. Shoran. Di e parti deportivo aki mi ta djis bai un break comercial cortico pero atencion mi ta bai abri e liña kuater seis un kuater bia ocho yama mi topico esun cu ta a toca bo flow aqualectra a pero un cos si esun di arma di candela ki bo ta pensa di esaki entrega bo arma ricibi cen ricibi pago esaki combati esaki ban papia ban con intercambia cu otro constructivo. Jesus ta bek ku mas di moro bon dia. Hey, dushi sini ki nos a sigui ku edishon di Moro Bon Dia di edishon di djarason 11 di mart 2026. Tiki tiki nos a yega na mitar di mart kaba shon asi sin kerer keriendo. A hopi lia ora ta bai, hopi lia dianan ta bula ke men wou bo no drumi. Wou bo no drumi riba e kosnan to, wou bo no bek manera kangreu tampoko. Paso camarón que duerme se lo lleva la corriente sin la galleta papia que wou bo ta bibu wou bo ta bibu wou bo ta on cu mi paso ami si ta sigui mi si ta sigui a pesar di tur reto nos tin cu sigui den bon y den malu nos tin cu continua mescos cu nos ta den e parti final aki di bo moro bon dia mi di no laga mi abri e liña un rato pa bo tambe intercambia cu nos riba cuater seis un cuater bia ocho ta nos liña di yamada Hasi esaki libremente den un rato asina aki, mi ta wak e appnan tambe naturalmente ku ta drenta no. 5655888 ta nos WhatsApp. Kòrda scan nos QR code ku sa pop up rato rato den nos pantaya ta nos WhatsApp channel ku bo por sigui nos riba e sistema di WhatsApp. Ora bo ta wak redu di hende di nan status kiko nan etcetera, mi sa, mi sa di bo. Tiene tambe kita nan les sin pa bo mira ku nan ta wak status di otro. Ey ta yen ko tin den e kon aki shon. Yen ko tin den e kosnan aki. Pero sigui nos WhatsApp channel bon. Scan e QR code ey nos a hasié fácil libremente pa bo. Y bo ta scan e y bo ta sigui nos plataforma di WhatsApp channel di WhatsApp. Bon dia Scarbay. E kos aki ta poko pret. E kos di hari pasobra mi ta kere poko hende lo bai entrega nan arma paso nan tin e arma pa un proposito, no pa gewoon tine. Ok televidente, danki pa bo pensamento riba e topiko di entrega un arma. Skapa un alma. Bo por hasi esaki na e tempel den Punda, entrega bo arma i skapa un alma si no. Nos ta den un problema serio ku tokante arma di kandela aki na Kòrsou. Skarbai, kiko e seis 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 ku bo a saka ayera? Ya, esei ta e suerte no, esei ta e parti no. Ayera bo a saka 6666. E e, para ketu. Tiene ku a biba. Laga mi sa, pasa se camina seri Ararat. Nam un go! Nam un go! Un saludo pa mi brother Ocho Ochoa, un hendenan di Amsterdam, di ku ta hunto ku nos den sintonia. 6666 mas a kayera den kabesho nan. Laga mi sa te kiko i ta Cuaresma. 4 6 1 4 bia 8 nos ta abri un liña den e parti final di bo Mòru Bon Dia. Un felis diushi dia bon dia. Sandra Berg Bergrock, bon dia pa bo tambe. Hallo, nos stay, si, nos stay, nos stay, nos stay, nos stay. Si, e problema di arma ta un problema seriamente ke men laga nos ban kombatí esaki, e issuenan. Moro bon dia. Entregá arma ta un tempu pèrdí i plaka pèrdí. Nan a purb'é un par di aña pasá kaba. Nan a paga pa arma bieu kibrá i kasi sigur Nan a usa e sèn ku nan a haña pa e arma bieu kumpra un arma nobo. Ai Dios shownan, esta baina no. Ya, esaki ta e opinion di e poblashon, komunidat. Ai ai, kuater seis un kuater bia ocho, yama nos libremente pa nos interkambiá riba e tópiko. Nan a puntra mi ku mi tambe a yega e tira kònòpi, Cedric. Ay, mi ta kòrda ku mi tira kònòpi no, mi tira kònòpi nunka den mi, un bia so den mi den mi tempu di skol un bia mi ta kere, si un bia so sa faltamenti el a bai te ver, mi mester a taye, bo komprende? Mi mester a taye un par di kònòpi pero te awe no se keda bon ku otro si, no se keda bon ku otro te awe shona, te awe tempunan ya ta tiramenti kònòpi ta tin Anto esun ku pèrdè pèrdè, esun ku gana gana, anto bida ta sigui. Bida ta sigui, pero den e kaso aki awendia e arma di kandela ta ta hunga un ròl seriamente. Den notisia mes ta sali kon un hóben, dos hóben ta kita otro bida di otro hóben. I ta kasonan lamentabel i ta p'esei e parti aki di e kampaña ku sigur sigur ta hopi hopi importante inisiativa pa partisipá na dje shownan. Laga nos wak mas e mensahe ku ta drenta via nos sistema di WhatsApp. Bon dia Erwin, promé lugá di unda e armanan ta drenta? Dikon no ta kontrolá e kònteinernan ku ta drenta haf? Kiko guardakosta ta hasi Pa paga e hendenan pa trese nan arma ta komedia. Nan ta tuma e sèn i bai kumpra un otro arma. Kuerpo polisial mester ta mas serio. Kriminalnan ta na laman nan ta bula. Ban serio, lei no ta bezig ta kombatí krimen. Nos muchanan ta biba pa sorbrebibí i no pa nan futuro. Kuminsá na hóbennan ku ta haña yu pa loko i sin sigui un edukashon. Skolnan tene muile ku yu di hende. Groetjes. Akinan 98 33 tin un pensamentu ampliamente riba e inisiativa aki. Sigur ku ta dando atenshon e kantidat di arma ku tin den nos komunidat. Oke, bon bon. Tristu pa tende ku tin hende na Kòrsou sin awa i koriente. Siegfried Breuken, Breuken e mihó bolante di Kòrsou na añanan setenta, ok, Siegfried Breuken e mihó bolante na añanan setenta, ok. Ami a hunga pa Deportivo Marquita. Mi nòmber ta Theo Paulina di Noord Zapateer, ok, amantenan di futbòl Theodores, esaki ta Un di e bolantenan tambe un di e personanan ku ta amante di futbòl ku a hunga e deporte di futbòl aki na Kòrsou. Mi ta mirando e whatsappnan ku ta drenta trabou, mester buska trabou, tin hopi trabou, no tiene pa traha, ya. En bes di hòrta bai traha, aki ta indiká. Sí, nan ta busa ya e armanan ku ta drenta via kiko nan ta drenta, kon nan ta drenta i nan mester investigashonnan ku mester keda hasi ei den e kaso aki. Dus esei ta lokual e televidente aki ta kompartí ku nos na e momento aki den e liña habrí i tambe e nota ku ta drenta for di WhatsApp. Nos mester wak tur dos banda, tin di hende nèt nan ta dispi Nan ta, nan tin, wara un rato aki. Mester wak tur dos banda. Tin di hendenan net nan ta dispidi. Ami a mira ku mi wowo un bisina ta yena e kosnan ei di plastic yen muchu ta basha awa riba otro. No por. Bon dia. Tin di nan por paga pero nan ke pa gobierno paga tur kos pa nan ku ta bebe awa ansi ta papia di awa i koriente. Yamada moro bon dia danki pa yama. No, e yamada ei no ta zona bon. Ante tabata atendiendo un tópiko interesante ei, ku ta di awa i koriente. Ya, nos ta mira e famianan tambe sin awa, sin koriente. Akinan tambe un televidente ta indiká ku su bisiña ta sin awa, sin koriente. Debenan akumulá. Dus esei nan ta para ketu riba dje. Si, e yamada si bo por yama bek of den kaso aki nos wak e situashon di yamada binti minüt pasá di nuebe aki den bo studio di bo mòru bon dia. Ami ta haña rel ora mi tende bashamentu di bala riba kas. Hopi tristu. Esei ta realidat. Danki 92 29 esei ta e aspektonan di arma di kandela ku Kòrsou tin na e momentunan aki. Yamada Mauro bon dia. Ba ba e televishon, no skucha via televishon, via telefòn nos por komuniká. Ba e televishon mas. Skabai Mauro bon dia, bendishon. Danki papa. Ba ba bo televishon, ba bo televishon of mute un ratu Mi anto televishon ta skucha tur mi. tur bata, bo ta paden e tin un kos ta klen. Seka bos na e tin un kos ta klen. Ok. Nos check e yamada. Papia ku mi via telefòn. No, mi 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 tele mi televishon ta tur tur baha. Ok. Ta banda di bos ta e tin un trailing. Ok, ok. Nos por skucha bo. Kiko bo pensamentu ta? Kiko bo ke kompartí ku nos? Loke mi ke kompartí nos karbay Ta awor aki nos tin un nos tin un guardacosta safe cu ta nos tin radar tur e cosnan ey awendia. Antes no ta haci e coy no. Barconan ta drenta cu arma, guardacostanan mega tuma arma bia den cune. Fruta ta barki fruta tur e cosnan ey ta woki nan ta controla na manera mester controla. Antes tur e cosnan ey Tabata dese arma. Na arma, tin arma na Kòrsou no ku mas kalidat ku esnan ku polis ta e tin. Tin hopi arma peligroso na Kòrsou. Ah, aha, aha. To, kuenti entregá sèn pa arma, mi ta hañ'é masha bon, pero ku tin un hende ku tin dos arma, E ta bin tuma e shete seis sinkuenta lorin, anto el a keda ku uno. Ok, ok. Anto Oscar bai otro kos, nunka mas nos no a tende nada di Chirino Ballpark. Ok, nos ta bai check un update di esei, berdad, pa nos wak ku a para, kon ta ki desaroyo, den ki fase e ta. Sí, Chirino Ballpark Korekto. na. Traiseru. Traiseru, sí. Ah, nos ta bai wak, nos ta bai wak televidente. Danki pa bo Bon, yamada sí, di intercambia ya, no? Pasa televidente. un bon dia, no? Danki igualmente, mi gran amigo, ku semper ta intercambia ku nos. Ku ora bo nshona ora boso ta yama televishon of radio, ba bo televishon of mute bo radio rato asina aki i skucha via e telefòn. Tin hende tin e, laga nos bisa, e e e neiging di bai skucha radio Scucha television, tin bia bo ke scucha bo bos tambe bek, mi sa, mi sa di esey, pero pa nos intercambia mas miyor di esey. Erwin, bon dia. E cos aki tocante arma lo no duna resultado, paso si e arma a pasa den cualkier problema, nan no ta persigui e hecho cu bo tin arma, pero si ta persigui bo paso e arma a mata hende. Natural, hallo, esey ta un tiki, esey ta un tiki logica den dje si, 54 37, esey locual señor Zwerver tambe a indica, lo ora ey naturalmente si haña bo cu arma ta ta dos acusacion, den e caso aki nan ta kita un acusacion cu ta e posicion di arma, esey ta e caso, dus mester persigui bo si si e arma ta envolvi den cualkier otro incidente. Yamada, Mauro bon dia. Erwin bon dia, Scalai bon dia. Kon ta bai? Mi ta kere informa no over di plachi di number. Aha. Ki dia ku ta nan ta entrega plachi di number? An tabata pendiente pa e container yega Kòrsou pa nan clear esaki pa asina ki Servicio di Impuesto cuminsa reparti esaki. Fecha exactomente ainda no ta kla no ta kla ainda pa cuminsa reparti. A bini un anterior pero debí na retraso den container etc. Esakinan no a yega na un fecha ainda. Sí, gobierno indica cu lo duna un fecha, horario y locacion exacto pa bin busca bo plachi di numero. Pero tene cuenta cu bo tin cu paga bo belasting toch. Mientras tanto no tin plachi numero nobo ainda. Ke men tene cuenta cu esey sí, televidente. Ok, Ok, danki. danki na abo pa bo yamada, intercambio. Sí, tene cuenta cu eseynan bo tin cu paga bo impuesto toch, aunke plachi numero nobo no yega ainda, e e e parti cu bo tin cu paga bo impuesto di auto ta keda vigente normal, ok. Esey ta na vigor ke men bay paga bo impuesto di auto sino esaki ta keda kita. Bon dia Winchi, e fenomeno di horta bumper di auto den kura di kas i riba kaya ta dimas. No ta respeta ni kamara ni kachó, sea alerta. Pa bo por ripara ku hende ta den bo kura. No ta mainta mester mira kiko pasa marduga riba bo kamara. Ta pedido lo mester tin di piesa pa drecha auto kibrá ku bini djafó. Polisnan bai wak einan i garashinan klandestino i e asuntu di trese bo arma pa skapa un alma ta karga awa riba laman. Ta algun arma frus bieu nan ta bai hiba. I mama wak bosonan yunan. unda nan ta den margá hóbennan ku ke sèn mesora, aki un televidente ta indiká. Señor Scarbay, mòru bon dia aki na Kòrsou, miéntras bo no miéntras no laga bo sinti e pin pin den bo saku, Kòrsou ta keda shushi. Tin pais bo ta tira un pida balsa abou ta 500 dòler. Kiko falta Kòrsou? Nos departamento di Ministerio Públiko ta desèmber, yanüari so tin kòntròl riba hèlm, motorcycle etc. Durante e sobra lunanan awo. Ok, televidente ta observa algo aki den e sentido. Shona, mi ta bay sera e Moro Bon Dia awe di djarason, 11 di maart. Gradecido cu bo comparti cu nos. Si, danki no. Si, mi t'ey pa drecha bo dia y trece informacion pa abo haci e diferencia, ok. Si bo no entrega bo arma, nan ta bin busk'e cerca bo. Esey, mihor bo bay entreg'e pa nan bin busk'e, pasobra nan ta bin lanta bo cuatro ora di marduga. Anto un ta dushi pa bo lanta kuater ora di marduga riba spantu. Polis! Bram! Kita karera. Mihó bo entrega bo arma pa no trese ningun spantu den kas di famia. Bo tin un debe di mil, 10,000, papia di e ku e awa di koriente. Bo tin un debe di 10,000, nan ke bo paga sigur 3000 pa 4000 pa nan rekonektá bèk. Nos ta bon wak konta ku Aqualectra, Jair Monte, ministernan, etsetera. Kon pa mitigá esaki? Debe ta debe. O eksnonorá tur e debe òf parti di e debe. Shonnan, mi ta kontentu ku bo ta den sintonia. Mañan ku Dios ke matende ku mi ta ei bèk. Aya ta papia. Sintonisá mañan wak kende ei. Den mañan ku Dios ke.